nyinta, be a nyinta. I have broken your heart before, but still you don't love me more. Menim besimsa, you love so powerful little man. Tum samayaya, kapanina, eyunama. Nyela muyantai, I'm a solo uncle pai. Aborigel kamane sai, kala no nimvu yolam babai. Zandana mbo kantanda, yura chande di kunta. Chande, chande, udwalan halongo. Chande, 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 mana wuzo yani. Chande, chande, udwalan sungo. Chande, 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 mana wuzo yani. Sonku to yuma, sonku to yuma, kamanyini. Sonku to yuma, sonku to yuma, kamanyini. Sonku to gobna, sonku to gobna, kamanyini. Sonku to gobna, sonku to gobna, kamanyini. Chande, ayongane, ayanache, ankube, dodede, pepa dede, weikushinke, tumamblani, tumamblani. I have broken your heart before, but still you don't love me more. Menim besimsa, you love so for little man. Straight. Stop. Tum tum samayaya, Building. kapanina, eyunama. I know that I've hurt you a lot. And you are challenged pang makan yazo. But in the name of God and the love we used to share, I'm sorry. Yurlam zo jarlam bo kambutuma. Mana mi wara mukunye ka bo bel shawu madan dwell kona shal paga. Ani ne kan call it near ba minye kan on kosha explain on caller. The line she ya gon taran ta yan kulan zan ba yung yen do makati jamda. Solo lan ngo chel pang ma jande de kumda laran ter ma so pelle jande. Ya mangalam mal dang no so sam lami mi magara mun nguzo yil yenga dun dwang ne. Sarbana bar me bolenya yurlam. Nwela mo abu laati bone musu musi bi do abu biya bor shela kuta. Yeah, yurlam jala so na mi malle. Ala kawle gbabba mi gbabli so chel pang ma ni chanti well tim. It's Double T in the building. Sonku to yuma, sonku to yuma, kamanyini. Sonku to yuma, sonku to yuma, kamanyini. Sonku to gobna, sonku to gobna, kamanyini. Sonku to gobna, sonku to gobna, kamanyini. Chande, chande, udwalan halongo. Chande, chande, chande. Chande, chande, udwalan sungo. Chande, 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 mana wuzo yani. Chande, chande, udwalan halongo. Chande. Anwula anwula m ma bihi Sagani TV n bala a ti ku nya ka jaande yili lala yili bala bala lura ka so nyɛla kadama mali mali yurilim saha n bala maa yuli shɛli din nyaɣisi ka be mali mali n yuli Idrisu Zibilim David zuŋɔ mani yɛn ni n ʒiri kuɣu maa zuɣu ka ti nya ʒii maa ni yɛn biligi chaŋ shɛm chɛ ka n ku zaŋ yuun palli puhigu n zaŋ ti ban kam zaa gbubi Sagani TV. Happy New Year, Happy 2021. N tiɛha yuuni ŋɔ n tuuli mɔɔ ka yɛn ʒini TV zuɣu so it's a special program for me. N tiɛha 2021 maa na piligi n na bi ʒini program zuɣu di zuɣu tiɛha n ku n zaŋli n zaŋ puhi ŋun kam zaa gbubi Sagani TV. Ninvuɣu shɛba ban mali gbaagi ti ban na bi gbaai yi zaaha ban kpɛri shɛba duri ti yuunda yi zaaha a ni wula a ni wula a ni wula. Yuŋ ŋɔ mi ti nyɛla bɛn yɛn yuli taachi shɛli din niŋ talahi pam. Lala taachi maa yɛrili kadama doo mini paɣa laɣimbu ni mali nuu timbu wato paɣa kpuɣibu ni shɛm. Doo ni paɣa laɣimbu wula n-nyɛ di nuu timbu paɣa kpuɣibu ni bee doo mini paɣa ʒii puuni. Yi laɣimbu ni taba irin dɔnbu yi zaŋ tab mali tab bukaata wula n-lee nyɛ di nuu timbu yi ʒii puuni n-tɛha ti ni ku yɛn yuli taachi shɛli m-bala maa. Tonight we are discussing the role of sex in marriage. What does sex do to marriage or what role does sex play in marriage? Din ka ti yɛn yuli sex bee paɣa bɔbu bee paɣa dɔnbu bee dooni ku yɛn laɣim li shɛm m-bala. Dooni kpɛbu wula ka di lee mali nuu timbu paɣa mini doo ʒii puuni dini ka ti yɛn yuli. Kamani pun yɛn yuli Idrisu Zibilim David, yuŋɔ mi m-mali n tuzo paɣa ŋuni nyɛ Kausar Musa. Kausar Musa m mini o ku yɛn ʒini kpɛni ŋɔ ka ti di alizama maa hali ni hali. Kausar, a ni wula? Ka wula m-bala? Wula a bi ŋmaai saɣa tuligu m bɔri ni kukoli maa yina pam. Ka wula m-bala? Di so. Naawuni pun na ni nyɛ alipuli pam a nyɛrila maŋ di puuni. A naŋgban pam a nyɛrila n nyɛrila maŋ din ko niŋ glossy. Kausar di ŋmanila a mi ni program ŋɔ maa pam ka che a naŋgban pam a kɔŋko di ŋmanila it's speaking so many languages. N na ka ti li n-ti a m mali shili zaŋ kana program ŋɔ maa zuɣu ti so. Oh, nice. Di bi, ka di bi niŋ ma saanli. Di nyɛla ni m mali shili viɛnyɛla pam niŋ kana ti ʒini ka ti chaŋ nya zuŋɔ ʒii maa ni yɛn chaŋ shɛm. Good. Kausar, n yɛla kadama sex bee doo ni kpɛbu bee paɣa mini doo laɣimbu din mali nuu timbu doo mini paɣa ʒii puuni, the role of sex in marriage. A yi lihi n tooi yɛri li kamani ti ni niŋdi kparilim programs n-ti a ti ku boli bachi kparilim niriba pam tɛhirila puu mini mɔɣu. Din ku yɛn kana a tɛha puuni straight nyɛla puuni ni mɔɣu ni ni vakahili green. Anytime you mention agric, what comes to mind is what? Green, bush, farming. Aya bo. Lala n nyɛli ti ti ku yɛli paɣa kpuɣibu marriage many thing, many times din ku yɛn kana a mind first nyɛla sex. O bɛ yɛn niŋ amiliya, okay, what flashes your mind? Okay, bɛ yɛn bolila taba. A bɛ a ma ni yɛ shɛm maa. Di wuhirimi kadama sex bee tab laɣimbu nyɛla din mali nuu timbu pam. Amaa ti wumiya ni kamani di kuli yɛli kparilim maa ka di yuli kɔbu kɔŋko n-di nyɛ kparilim, kparilim yɛltɔɣa zooya. Dinzuɣu a yi lihi kamani marriage, marriage, marriage maa n-tɛha yɛltɔɣa muni zaɣ titali n-nyɛ li ka paɣa mini doo laɣimbu ka bee golibu n-dee n-neei li la ka di nyɛ ka di nyɛ paɣa kpuɣibo maa tuuni zaɣ yinga. Tuma pam nyɛla di kuli nyɛla di puuni zaɣ yindi. To n na ku bɔri ni ti na yi golibu bee bi doo mini paɣa laɣimbu maa ka kana ti yuli bumbɔni bumbɔni bumbɔnim n-lan be paɣa kpuɣibo ni gbaai yihi daabu ŋɔ maa. To n tiɛha pɔi ka n kpe yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ sɔŋ ŋɔ, di mali bukaata ni m po ka paɣa ŋun kam gbubi Sagani TV ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. N tiɛha a yi na yoli gbaai ma malimali yurilim saha ka a ku gbubi ŋɔ ni po ka paai Sagani TV ni bɛ gba ni yina ni program dama di nyɛla din sɔŋ biɛhigu pam ka taɣi yɛla pam dundona ni n-tooi che ka biɛhigu chani viɛnyɛla. To pɔi ka n labina ti kpe a yɛltɔɣa maa ni, a ka a ni pun yɛli maa n tiɛha Niriba yi ti wum paɣa ni doo din be bɛ hankali ni kuli nyɛla bɛ laɣimbu shee. Amii kana ti lihi yɛla pam beni n-gari paɣa ni like gbaai yihi paɣa ni doo laɣimbu maa. A kana ti lihi yɛli kpeeni maa kuli yɛn tiɛha yurilim. A kana ti lihi paɣa ni doo ni tooi beni n-ku gondi taba bee n-laɣindi taba ka yurilim kani. To din paɣa mini doo mi ti laɣinda ka yurilim kani n-tiɛha di nyɛla binshɛɣu din be pam ka bi viɛla ka ku tooi chɛ ka dundɔŋ maha. Yurilim maa dini n-nyɛ dini? Yurilim nyɛla ka a mali zaɣa ka paɣi a suhu n-zaŋ ti a mini ŋun beni maa. Kamani ka a ku niŋ a nia zaasa kamani o kɔŋko ka a ku yɛn zaŋ a yurilim, a dunia zaa yurilim n-zaŋ ti. A kana ti lihi yurilim maa ni, di tu ni a mali saha n-zaŋ ti dilan maa ka mali nambo zobu n-zaŋ ti di lan maa. A ku tooi yuri so ka ka nambo zobu zaŋ ti o. A mi ku tooi yuri ninsala ka ka a like ka bi mali nia ni a ku a maŋ ti di lan maa. A yi ka nia ni a ku a maŋ ti di lan maa, di saha yurilim kani m-bala. Di zuɣu a kana ti lihi paɣa ni doo sunsuuni, di tu ni yurilim beni ni din yɛn kpaŋsi yi laɣimbu shee. A ni nyam gba yurilim maa yi beni, yi ti miri ti taba suhupiɛlli ni lari ŋɔ yɛn benimi. Ka Di tawa yɛn ni yurilim ŋɔ maa even hali eh golibu ŋɔ maa gba yɛn di booni ni making love ma yurilim na ku bala. Eh yurilim na ku bala amaa di tooi zooya pam balle ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ʒiɛmani shɛli ni yɛli ŋɔ kamani bipuɣinsi mini bidibisi ku beni ka di nyɛla bɛ ka yurilim ni taba o amaa bɛ laɣindila taba. La? Eh a yɛn nya wumbu la di pa shɛli zɔri n ku nyɛ ba bɛ bi yuri taba o ba daliri shɛli zuɣu n-che ka. o zaŋdi o maŋ tiri nachimbili maa bee daliri shɛli zuɣu n-che ka o zaŋdi o maŋ tiri bipuɣiŋga maa. A kana ti lihi ti zuŋɔ di paai zooya ka ti ni friends with benefits bɛ bi laɣiri taba bɛ ku nyɛla zɔri amaa bipuɣiŋga maa yi ti bɔri o bukaata bidibga maa sani dini nyɛ zaŋ kpa laɣiri bee kula dunia nam tɛri polo maa ka o chaŋ ka mi ni bidibga ŋɔ ni tooi mali lala yɛla maa tim o. O yɛn chaŋla bidibga maa sani ka o ti bo lala laɣiri maa bee o ni ku bɔri ni o niŋ binshɛɣu maa o ni bo n-ti bipuɣiŋga ŋɔ. Ŋun ni nyɛ bipuɣiŋga ka ka o ni yɛn zaŋ shɛli yo o samli maa, a ni o ni yɛn nyari binyɛr shɛŋa doo maa sani maa, ka di zuɣu chɛ ka o zaŋdi o maŋ tiri doo maa. Di zuɣu a kana ti lihi. Amaa kafuni mani ʒiya ŋɔ, woi, n ku, man ku saɣi daagi ninvuɣ so ni bi yuri o. Mani ŋɔ di bee nyaɣisi gba. A bi nya laa? Man ku saɣi niŋ laa. Di pa shɛli ʒiɛmani din gari yi taam bee ba ti ni pa ʒi saha shɛli ŋɔ, din ku chani ka n yɛl a maa. Bɛ di tooi lan zoya gba ninkura ban mali laɣiri ka nyɛ paɣaba mi bee o yi doo yili bee o yidaan kani ka che o ka o bɔri nachimbili so ŋun na mali yaa ka yɛn gbaari o gɔro zuɣu ka di chibira. Nachimbili ŋɔ mi ni dahin shɛli kam ka o yɛn kpuɣi o lala ninkurigu maa niŋ o amiliya. O gba ku malila o bibila kpee o suhu ni chaŋ ti gabi pam. Amaa pirinla o ni yɛn nyari anfaan shɛli ninkuri laɣiri laa maa sani zuɣu. Din ka yi booni sugar daddies la. Sugar hɛn. Din ŋuna sugar mami ka che doo guy ŋɔ ŋun nyɛla nachimbila ka paɣa ŋɔ mi nyɛ ninkurigu ka lee mali laɣiri ka bɔri do so hɛn. A yɛn gba lala paɣa ŋɔ ni tooi da moto hali gba loori nima n zaŋ o chaŋ ya polo ka bɛ ti chiili ka nachimbila ka ŋun paɣa ŋɔ maŋmaŋ gba kuli mi ni nachimbila maa malila paɣasaribila so o ni yura amaa bɛ zaa tabi bukaata malibu zuɣu chami ka bɛ gɔndi taba. Di to ni maa ni yurilim kani. Di zuɣu n ti a kana ti lihi amiliya di tu ni. Din be pam. Ɛɛn di be pam amaa yɛla yɛla zuɣu niriba ku niŋdi li. So a kana ti lihi gbaai yi paɣa ni paɣa ni doo laɣimbu di tu ni yurilim be yi sunsuuni ni din yɛn kpaŋsi biɛhigu ni yurilim dundɔŋ puuni. To ti ni yi yurilim yɛni ka kana ti lihi saha din ka silimiinsi boli ni time. A nya nyin paɣa mini doo yi beni ka yi ka saha zaŋ ti taba n-ti a, di nyɛla din yɛn chɛ ka nya nyɔnigu pam ka na yi sunsuuni. Saha shɛli kam yɛtɔɣa bibihi nyɛla din yɛn be dundɔŋ maa puuni ka suhudoo kani. Saha maa nyɛla dini a kaman di tu ni yi mali saha n-tooi ʒini di diri fiila, silimiinsi yɛli ni communication. N-ti a communication nyɛla yɛtɔɣa shɛli din din niŋ talahi ka nyɛ daangbe kpeeni paɣa ni doo sunsuuni. A kana ti lihi yi beni ka ka saha n-yi ʒini di diri fiila, yi ʒini di gbaari shaawara din mali ya n yɛn niŋ shɛm m-bo solution ti li m-bo maligu ti yi bɛ bee n yɛn niŋ shɛm ka yi biɛhigu maa ka di ti tooni ka sambani ni nim nyari ya kaman ka bɛ suhuri paligira bee ka yi bihi gba yiɣisira ka bɔri ni bɛ be ka bɛ ma mini bɛ ba ni be shɛm. Di yi kani a ni nyami ka saha shɛli kam yɛtɔɣa bibihi ku yɛn bela dundɔŋ maa ni. Lala yɛtɔɣa bibihi maa ŋɔ ni tooi beni gba ka yi ku mali tab gɔnda amaa ka suhudoo kani. Di zuɣu a kana ti lihi nti amiliya yaɣa paɣa ni doo laɣimbu kɔŋko zuɣu. Yɛla pam beni ka di tu ni paɣa ni doo baŋ ka labina ti gbaai li zaŋ paai bɛ ni ku laɣindi la zuɣu. N tɛha di nim maa zaa nyɛla din yɛn kpaŋsi dundɔŋ ni biɛhigu ka chɛ ka yurilim beni saha shɛlikam. Ka lan ka a ti lihi di tu ni nyin paɣa bee nyin doo ka a mali zaɣa zaŋ ti a yidaan bee a paɣa din ka silimiinsi boli ni care. Yi beni ka a yidaan yɛtɔɣa di bi nya nyini bee ka a paɣa yɛli muɣisira ka di paai yɛli muɣisiri n-ti a di nyɛla din yɛn chɛ ka saha shɛlikam paɣa maa bee doo maa bee mali suhupiɛlli hali o ti nya a gba o suhu yɛn ŋoori mi cos maybe o ni ʒi saha shɛli ŋɔ yɛltɔɣa shɛli bela o hankali ni n-nyɛ muɣisi o pam zaŋ ti o ka o mi mi ni o yɛltɔɣa muɣisirili pa nyin o yidaan ŋɔ yɛltɔɣa muɣisira a nyami ka o fɔri ʒiinda like a bo o ka o yɛli a ni ka shɛli ka che o mi ni o ku zaŋ yɛli a yɛn mi ni di bi nya bee a ku yɛn saɣisaɣimi ka yiɣisi a bi yɛn yɛli binshɛɣu din yɛn sɔŋ o ka o tɛha maa ka di nya kpaashee bee ka o yɛla maa tooi mali a bi yɛn sɔŋ o a yɛn nyami ka o fari ʒiinda kaman ka o naan ku ʒindi nambusili nambusili Paɣaba ŋɔ n-tooi yuri laa maa. Paɣaba ŋɔ n-tooi yuri laa. A mi ti paɣaba ti silimiinsi yɛli ni emo like emotion ladies are too emotional kaman bɛ suhuri ti suhuri dii bi kpɛm kaman dabba suhuri ni kpɛm shɛm. So Wait, ti niŋ hard pam. No, eh, i suhuri maa kuuya pam. I suhuri maa kuuya pam amaa tinim paɣaba ti ti dii ka laa so. So a kana ti lihi nyin doo yi yuri ka. a ka zaha zaŋ ti a paɣa, di nyɛla din yɛn nyɛ yɛtɔɣa muɣisirili pam n-zaŋ ti o. Lala maa gba di yɛn boorila nyin doo ŋɔ yurilim paɣa maa sani. O yɛn fiilirimi kaman a bi bɔri o mi cos a ku tooi yɛli ni a yuri ninsala ka ka zaha ni a zaŋ ti o. Ka n yɛla paai yɛla bee ka bi taari ni a ku a maŋ n-zaŋ ti a paɣa maa. Zaɣa maa mi gba lahi be ti paɣaba sani. Do so beni o paɣa ka zaɣa ni ŋuna, o yidaan su kom, o yidaan ka o yidaan biɛhigu di bi nya o, ŋun kuli mimi ka biɛɣu ne yaa, ka o yidaan zaŋ laɣiri pa o teebuli zuɣu paaya ka o ye nɛma, o su kom ye nɛma n-yina viɛla n-chana, di ŋun ni ku bɔri shɛli zaa m-bala, o ka zaɣa zaŋ ti dundɔŋ maa ni binshɛɣu din beni. To n-ti a kana ti lihi di gba nyɛla yɛtɔɣa muɣisirili pam ka di zuɣu tooi che ka doo di pa shɛli o ni kpahi maa di bi yuugi out of a carelessness a ni ka zaɣa ni ŋun la zuɣu di zuɣu ni tooi che ka o daŋ negligence a negligence din tooi che ka o bo paɣa n ti pahi a zuɣu din ŋun yɛn mali zaɣa ni ŋuna n zaŋ ti o dama nyin ka zaɣa zaŋ ti o nyin baɣa ku bela a maŋmaŋ ni a ni yɛn neei biɛɣu n niŋ n ba n niŋ a makeups niŋ a lipo lipo ka niŋdi n ʒi kpɛla n kpa a takpariti yina chani ka niriba nya o zaɣila paɣa ŋɔ viɛla hali n tiɛha kana ti lihi ka dini n-nyɛ doo yili di tumi ni a mali zaɣa zaŋ ti a yidana n gbubi dundɔŋ maa viɛnyɛla kaman o neen yɛra di ku tu ni a mali zaɣa zaŋ chaŋ o binshɛɣu kam polo chɛ ka o ni diri shɛli o ni nyuri shɛli o ni yɛn kuna ti dɔni shɛli di tu ni a mali zaɣa n-ti di zaasa kaman ka di ku tu ni a chɛ ka a yidana yina chana ka sokam baŋ ni nyini paɣa ŋɔ a gbubi o viɛnyɛla. A kana ti gbaai yihi a ni zaŋ a maŋ ti o gɔro zuɣu la, amaa din ŋuna so bi nya ni a zaŋ a maŋ ti o. Ti yi kana ti gbaai yihi li ka kana ti lihi, di tu ni a tooi duɣiri bindiri suma. Nyin paɣa, a mini a yidana yi kuli beni ka a tiri o style suula gɔro zuɣu n-ti a ka bi tooi tiri o zaɣa zaŋ chaŋ o dibu polo, di nyɛla din yɛn tooi boogi o yurili. Ma dibu ŋɔ yɛn di viɛnyɛla ka ka che before ki yi wabi tabi gɔro zuɣu n-ti a di tu ni yaa, yaa mi ku tooi beni ka bindirigu kani. Amaa a yuri ka a nya ti dam ti dam ti dam yɛltɔɣa di ti yɛn paala saha shɛli ka o nyee nyɔni. Dinni maa zaa nyɛla din yɛn tooi che ka doo nyee nyɔni o paɣa yoma ka o yi nti bo paɣa sambani ni na ti pahi. Amaa di ku tu ni a zaŋdi a tiri o style suma gɔro zuɣu maa ka tooi lahi kpaŋ a maŋ o ni ka a mali zaɣa zaŋ chaŋ o ni yɛn di shɛm ka a balansiri o diet maa kaman ka maari a maŋa n-duɣiri bindirigu maa n-tili sabita. A mi yi dooni a di bi tu ni a ʒiya ka o ti kuna ka a che ka bindirigu maa maagi ka a yɛl o a bindirigu ʒe varanda ni bee a bindirigu tam zuɣu ni a yɛn di ɛɛh di niŋ o la o ni ku paana ka a tooi kom zali o ka o su n-naai maa n-ti a di tumi ni a mali mali bindirigu a ni bo ŋmani din saɣim ŋmani kaman hali kum yi di bi mali o o yi lihi ŋmani maa kɔŋko di ni like vuu maa na yɛn vuui o mi ni o piligi nya bindirigu ka a duɣi ka a kpaŋ a maŋa ka bindirigu maa ka a mali mali di ninni ka di viɛli viɛnyɛla hali o yi piligi bindirigu maa ka di ku ba di nini maa ni o ku yɛn bɔrimi ni o ŋmaai nya wula ka bindiri so a nyami ka o dili by force lala maa n tiɛha di zaa nyɛla din yɛn kpaŋsi yurilim paɣa ni doo sunsuuni ni a lahi kana ti lihi sabita Nyin paɣa di tu ni a mali zaɣa zaŋ chaŋ sabita dundɔŋ polo ni a yidaanmaŋmaŋ polo. Do so beni o ka saha ni di pa shɛli ŋun niŋ bize gari o ʒini ni o sheevi o kɔbiri, o zabiri, o teenga, o tooni kɔbiri. Ŋun niŋ bize bee ŋun bi mi n liiga ŋɔ daɣiya shee nyin paɣa ŋun yɛl o di lan ye liiga maa liiga ŋɔ daɣiya. So di bi tuya ni a ʒiya nti che ka a yidaan kɔbiri bili nyama la ka di ŋmanila o yɛn ya palo m-bala maa. Di tumi ni nyɛ paɣa ka o na yoli kpɛmi. O na yoli kpɛmi so di na ku nyaɣim o mi o nyaa. Di tumi ni nyɛ paɣa a mi n yidaan zabiri ŋɔ zooya. Di pa shɛli ŋuni n-niŋ biza maa ŋun bi nya li hoo. Ma ti gba paɣaba ku beni kaman ka binshɛɣu niŋdi a ningbuna ni ka a bi mi shee so n-nya li yɛla ɛhɛn. So di tumi ni a kpahindi a yidana o ni ti bi lan viɛla ka a yɛl o m bi zaɣi la di tu ni a mali a zabiri. To di kpalim o bɔɣa lɔŋ ni kɔbiri ŋɔ mini o tooni ŋɔ sheebu. A ni tooi ku bela o kpe shinshɛɣu ni nti bo shaving stick. Di zuɣu ka di mali bukaata ni paɣa kam di tu ni shaving stick be. i shinshaɣu ni bee i kom subu shee. A ni tooi ku bela o kpe a saha saha ka a yɛl o chɛ ka n sɔŋ a ka ti sheevi la, ka sheevi sheevi ka mali mali o tooni kɔrili maa. Lala? Ka a ni Paɣa niŋ maa tooni paɣa maa ni tooi niŋ la ka shinshɛɣu taali ni nyɛla wanzam. a yidaan m-bala. Oho, shinshɛɣu ni wanzam. Okay. So paɣa maa ni tooi niŋ li, a yi ni niŋ la Shinshɛɣu ni mali mali guni. o ka yina n-ti piini n-shili o ni yɛn ye. Di chɛ ka a yi daa ye nɛma hali ka sokam ti nyari daɣiri maa, ihi di bi niŋ. A mi yi kpaɣi m-baŋ ka do shɛb, dab shɛb beni ni ŋun ku ye neeni yini yim ka bi lan ye li pahi ka chɛ ka di pahi. Lala maa o ni ku ye, o ni ku ye li dahin yini yeei la, ka nyin paɣa ŋɔ baŋ ni di daɣiya. Di paya ka o nya li n-nyɛ o la yɛn paai li ye maa. Lala maa a paari li mi, o yi su kom maa yina bi nya li, o ni taɣi nɛma Ka din ti ni viɛla bin ye. nahi ni ti paɣiba ka chɛ ti shɛba beni a ye liiga yim a ku wum a woligu di puuni a bi lan yɛn yɛli Ee, to a n paɣa ta ku paɣila biɛɣukam. Ee, o tuma m-bala. So far as ŋun deei bɔri ni so o yidaan yina ka sokam baŋ ni o yidana ka o ni tooi ʒi zamani ka o yidaan gari ka o tooi yɛl o o fiili proud ni o yɛl o zonima kaman yidaan m-bala. N ta o ku nyɛli ka di nyɛ yɛtɔɣa muɣisirili to o yɛn ʒiya ni o paɣiri paɣaba biɛɣu kam. Amaa o yi daa yi beni beni yina chana, a yɛn nyami hali o ʒi o tab ni ka o yi daa o tab ti bɔɣiri o gba ka a man bi nya o gba o baani a yɛn nyami saha la nyini pun gari ka shɛli o nya o zonima maa a bi viɛlimi ni o che ka o zonima baŋ ni nyini nyɛ o yidaan maa. So nyin paɣa je ni a gɔn diri a vi chahichahi maa lala vi shɛŋa din yɛn yina nyɛ m-maŋmaŋ kɔbili nima n-ti a di ku tum ni a mali zaɣa zaŋ ti a yidana. O gba a yi yihi o gɔro zuɣu, o dimma shee, o ni yɛn yina shɛm ni dundɔŋ maa maŋmaŋ sabita. Paɣa so beni, o mini o yidaan zaa bi viɛli yina polipoli chana, amaa doli ba paabu duu a ku ʒini di ni gba. Duu maa n-nyɛ di ni yɛn su saɣiri, if possible, ka tom nyo kaman o ku ka sabita. N tiɛha di nim maa zaa nyɛla din boori yurilim ka chɛ ka doo maa so ka di yiri a ni. A yi ti nya ka duu be laa gba, paɣa zaɣa yi ka dundɔŋ malibu ni, di chɛrimi ka o yidaan je dundɔŋ maa ni tabili. A yi nyami saha kam di yi pa o yirimi, o mini o zonim chanila shɛli polo. Ka shɛli hoo, duu maa yi di viɛla bee sabita maa yi di bi nyam, o di nyɛla ŋun yɛn kpalindi ʒindi dundɔŋ maa ni kaman a ni yɛn ka o bi gbubi sabita maa viɛnyɛla ka naan yɛli ni o yidaan bi ʒindi yiŋa, ai o ku yiri ni amaa o niŋdi wula ka meanwhile nyin noo ŋɔ tuma ni m-bala. A yi di gbubi dundɔŋ maa viɛnyɛla ka o nyɛli ka di ti o ni o ʒini maa, o naan ku yiri sambani ni chani ti ŋmɛri ka a be a taai bee n-yi nti chani chani yoya. A yi nya chani yoya maa puuni ka o kuli a ti yɛn nya o bo paɣa na ti paai zuɣu ka a mɔhiri vuri. Ashee nyin A ku noo tuui fiila n-taai. maa ti di o bo paɣa maa a yɛlli paai kaman a yɛlli paai kaman buta bunahi o bi niŋ viɛnyɛliŋga o ni ti bo so pahina o bi niŋ o ni ti bo so pahina a yɛtɔɣa maa chɛmi ka n understand binshɛɣu di wuhirimi kadama di niŋ ka paɣa be viɛnyɛliŋga di chɛmi ka doo kuri bi bɔri ni di lan yi sambani ni is that correct? Okay but there are instances where ka paɣa gba mi kuli be viɛnyɛla binshɛɣu kam ka doo ŋɔ maa kɔri biɛri chɛ ka o ku lan bɔri ni o yi. Like instances gba beni. Eh, like instances gba beni. To n ti lala doo maa ŋɔ Naawuni n-ku niŋ o ni kaman o ku yum o ku yum paɣaba yɛltɔɣa. So beni o bi o ni yɛn yi nti laɣi paɣa shɛm o bi yɛn bɔba kpɛna o ku bɔrimi ni o nya wula ka bɛ tooni be. Di pa shɛli o wummi o bia ŋɔ tooni nyaɣisi bɛ o tooni mali yaaʒi pam ka o gba ku bɔri ni o lam nya. Ye yaaʒi. Bee ka do so beni o daa pun gindimi, o daa pun lɔhirimi, Before o ka o yi naan paɣa ŋɔ naai. ni kpe paɣa ŋɔ ni yi paɣa ŋɔ. So hali o ti nya paɣa ŋun yɛn gbubi o kamani malaika, Kpe gba. o Di nini zaa bee yoli. n-taɣi li, di zaa yoli o ni yɛn gabisirimi ginda. So lala dabba gba kuli beni mi. Okay, now, so ti yɛrimi kadama eh, yes, eh, golibu bee paɣa dɔnibu bee doo mini paɣa laɣimbu di mali nuu timbu pam, amaa a ni kali shɛŋa zaa di wuhimi ni din nim zaa eh, nyɛla din gba mali nuu timbu. N ni bɔri ni ti lihi eh, companionship n-ti pahi kamani bihi kpuɣibu, eh, parenting bee bihi wubisibu biɛlifu ka ti naan chana ti ŋɔ maa zaa ti na baɣisiri ti na bi lu laa maa ni kamani companionship because hali a lihi n Duuma Naawuni kundi ni wuhi kamani Naawuni ni daa nam paɣa shɛm Naawuni ni o nam doo naagi ni ni ka o ka nam binkɔbiri ni ka naan chɛ ka binkɔbiri maa kanna doo maa Adam sani ka o nya binkɔb kam nyɛla doo zaɣ laa mini zaɣ nyaŋ ka o ti nya ka ŋun nyɛ ŋun kɔŋko n-nyɛ o ka Naawuni chɛ ka wato o kpee gba ku n-gbaag o ka Naawuni chɛ ka o gbihi ka o yihi o sapiri kɔbiri n-nam paɣa n-zaŋ n-ti o ni ninvuɣ so ŋun mini o ni yɛn laɣim ka bɛ mali zuɣusim ni taba ni a help meet, a helper, ninvuɣ so ŋun yɛn sɔŋdi o ka o mini o mali. N di bɔri ni ti yuli nimaani ka lahi yuli kamani bihi wubisibu because kamani ti ni kuli yɛli maa doo mini paɣa laɣim doo mini paɣa ʒi puuni dii pala sex bee nyabbu bee golibu saha shɛli kam zaa. Di lahi nyɛla wula ka ti yɛn wumsi ti bihi biɛɣuni ka ti ti nya ba sambani ka ti zuɣuri zaya bee ka ti ni tooi zaŋ ba ŋme nyɔɣu. Yeah. To a kana ti lihi companionship binshɛɣu di gba kuli nyɛla di mini parenting zaa nyɛla yɛltɔɣa kpeeni paɣa ni doo sunsuuni. A kana companionship maa nyɛla wula yi wumdi taba yɛltɔɣa ka tooi ʒini diri fiila n-gbaari shaawaranima zaŋ chaŋ yi yɛn niŋ shɛm ka yi biɛhigu ti tooni ka a paɣa nyɛ a zoosumo ka a ni tooi di o fiila shɛli kam din mali a ka bi sɔɣi shɛli ka o gba ni tooi di a fiila shɛli kam ka bi zaŋ bini niŋ m-pili shɛli n-ti a yi tooi tɔri neeri tabili a di nyɛla din yɛn kpaŋsi biɛhigu pam. Ti kana ti kpe parenting. Parenting nyɛla yi ni yɛn niŋ shɛm n-wumsi bihi. Hali ka a ti lihi bihi wumsibu nyɛla talahi pam hali Naawuni gba ni yɛli ti o kundinima ni di tu ni ti wumsi ti bihi viɛnyɛla n-tooi che ka bɛ zooi na nti nyɛ asanzali niriba. Dama ni ti yi ti kpe n-labina o nyɛla ŋun yɛn bɔhi ti ti ni daa gbubi ti bihi shɛm. To a kana ti lihi paɣa ni doo n-ti a di mali bukaata ni yi zaa zaŋ yi kpalanzuya gbuni taba n-tooi wumsi yi bihi n-tam soli zuɣu bee adiini mini ʒilɛli maa zaa ni saɣi ti so shɛli zuɣu. A ka ti li nyin doo n-ti a di mali bukaata pam ni doo n-ti a doo n-kuli nyɛ yɛli kpeeni. Ŋuni n-nyɛ daŋ maa zuɣu. Ŋuni n-nyɛ daŋ maa zuɣu. Ka nyɛ disciplinarian. Ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn saɣisi bihi viɛnyɛla zaŋ kana bɛ wumsibu polo. Amaa ka a ti li di tooi zooya ka do shɛba beni o baɣa ka o bihi ni. Ŋun kuli mimi o ti o laɣidira pa shɛli laɣidira maa gba asibaasi laɣidira n-ti a di nyɛla din nyɛ zaɣ biɛɣu pam a yi chɛ yɛltɔɣa a yi chɛ bihi wumsibu n-zaŋ niŋ paɣa nuu ni a ni zaŋ niŋ paɣa kɔŋko nuu ni di nyɛla din yɛn bobo shɛm. Lala maa gba ti yɛn chami ka bihi maa Bihi maa yiɣisira, nyin doo ŋun na m-bi zo bɛ ni tooi bi be bɛ suhuri ni, dama bɛ ni daa yiɣisirina, bɛ ma kɔŋko n-daa mali zaɣa n-zaŋ ti ba. A yi nya m bia ti bi lan zɔra, bɛ zaɣa yi ti ka nyin ba ŋɔ ni, ka a lan mɔhiri biri, ka tam ni a gba zaɣa daa ka bɛ ni, bɛ ni daa so bɛ daa mirila bɛ maŋa. M bia m-bala, ashee m bia m-bala pala dee a dii n-yihiri kpaa maa n-nyɛ li, amaa dee. A ni yɛn zaŋ zaɣ shɛli gba n-niŋ o wumsibu ni na maa. A lan kana ti lihi paɣ shɛba gba beni bɛ baɣa ka bihi ni. Bɛ baɣa ka bihi ni zaŋ chaŋ kaman o ni yɛn gbubi bia maa shɛm. Ba so beni o ku yɛn provide-la bia maa ni bɔri binshɛɣu ka ni pa shɛli ŋun niŋla busy o bi tooi ʒindi yiŋa. So o ku yɛn make-la sure kaman bia maa yɛli bɔra kam o bɔya pa shɛli o shikuru o binshɛɣu kam o bɔya. Amaa paɣa so ŋun be dundɔŋ ni n-di tu ni o take care of bia maa in the absence of bia maa ba maa ŋun mam ŋun paɣa ŋun ka saha n-ti bia maa ŋun kuli mila o maŋmaŋa. Paɣa so beni o bia ŋɔ o ni kuli neei biɛɣu su o kom la m-bo nɛma yɛli o zaŋ o tahi shikuru pa shɛli ba maa yɛli o n ka saha n tuma ni maybe ka bo binbarigu ti o bia maa yi kuli so ka a chaŋ ti kpuɣi o na ka like ka change o nɛma ka bo bindirigu ti o. Paɣa so beni ŋun ni tooi di o maŋ gba tam bia kpuɣibu yɛla. A ni yɛn tɔri shɛli bia maa kuli sirila tiri ŋun ti yɛn chaŋ ti kpuɣi bia maa kamani 5 polo bee Ka o tabi zaa kuli ka to, ka o tabi zaa kuli ka to ka o niŋ lonely ʒiya. N tiɛha dinnim maa zaa nyɛla din nyɛ barina. So nyin paɣiri tu ni a mali saha a chaŋ a bia yi shikuru kuna wuntaŋ ni ka a a yeegi o nɛma ka bo neen viɛla ti o ka bo bindirigu ti o. O yɛn ka chɛ ka o gbihi gba. Ka chɛ ka o gbihi viɛnyɛla. Binshɛɣu maa tuma ka bɛ gba chaŋ ti tum maa. Bɛ zuɣupuri maa nyɛla din di bi ʒiya so di di tumya ka bɛ guui guui gili wumsim nyɛla din be bɛ ningbuna ni ka a chɛ ka o gbihi biɛla o ni gbihi ka neei maa di pa shɛli a ni tooi ku bo o yi ni chaŋ shikuru o bi ka bɛ boya ka chɛ nyini bɛ ŋɔ di pa shɛli o ba maa ŋun be o tuma shee ni din yɛn chɛ ka o be tuma shee ni. Kamani ti ni ba shɛba bɛn chani lamlam ŋɔ. Shɛba mi beni tuma ni ka bɛ ku yɛn chaŋ ni o bo bindirigu kuna dundɔŋ maa ni. Di zuɣu ŋun lan ka saha pam ni o ti bia ŋɔ. Di pa shɛli ŋun saha ku yɛn nyɛla yuŋ shɛli o ni kuna ni o ti gbihi maa bee biɛɣu ni na neegi ka o lan maani shini. Di time ka ŋun yɛn ŋun mini bia maa yɛn di fiila. So n tiɛha bia wumsibu pam ku nyɛla paɣa maa sani. A ni yɛn mali zaɣa zaŋ ti bia maa shɛm ka wuhiri o din bi tu, din niŋ, din bi niŋ. Di ti kana kaman maybe yuŋ bia maa yi na bi gbihi ba nyin ba ŋɔ yi gba ni tooi ku zaŋ o di bi tu ni yi chɛ ka yi bia zɔri ya. Silimiinsi yɛli ni autocratic parents. Di bi tu ni i liiviri lala lifestyle maa. Di bi tu ni i biɛhigu chaŋ ti tam kaman i ni ni ku yɛli shɛli. I ni bɛ dini n-ku nyɛ li. Bia ŋɔ ka o ni yɛn ti shɛli. Though di bi simdi ni a zaŋ bia suhi to all the time but di simdi ni o gba ku yɛli m ba maa n gba bɔrila Di pa shɛli di ku tumi ni a wum o gba noli ni. Di pa shɛli a ni wum o noli ni naai ka a naan a ni wum o gba noli ni naai di pa shɛli ka o bi sapɔti a ni bɔri shɛli maa ka a naan yɛl o yaa Man bɔrimi ni man suhuyurilim ŋɔ niŋ ka ti o daliri shɛŋa. Di tumi ni a chɛ ka o haŋkali gbaagi daliri shɛli din chɛ ka a bɔri ni o saɣi ti nyɛ dini maa. A ni nyami lala maa di yɛn chɛmi ka i parenting maa kaman bia zosimli be bia mini ba ni o ma sunsuuni. Lala maa di nyɛla din tooi chɛ ka din tooi yoori bihi zuɣu puri gba ka bi chɛ ka bihi maa zɔri i ni laamba maa. Ami di yi ti niŋ ka ba shɛba beni bee lahi shɛli beni bɛ bi tiri bɛ bihi zaɣa kamani o bia ku tooi di o fiila gba di chɛmi di tooi chɛ ka bihi bia maa zɔri o ti yaɣi ka di zuɣu gba ni tooi chɛ ka di muɣisiri o hankali maybe like ka di labisi o kpaŋ maŋ biɛhigu ni di pa shɛli shikuru bee to a nyami ka di labisi o gbaabu nyaaŋa bee ka di tooi chɛ ka o kpe yɔlim yɔlim ni o ti ku nya chansi bilifu a nyami ka o bɔri ni o niŋ O ni yi bi niŋdi shɛli a ti nyami ka o kpee yi yɔɣu. Di tooi zooya ka ti nya bɔŋgili ni bihi ŋɔ ban like ban yi ku be yiŋ saha shɛli kam ka bɛ laamba ku niŋ straight. Ɛhɛn kaman lala bihi maa ti ku kpahimmi di tooi zooya pam bia lala bihi maa bɛ yi ti ku nya admission chaŋ SS bee n-gu na ku kaɣi kpaŋa ka chɛ bɛ na ku nya saha biɛla n-yi bɛ laamba sulinsi ni bɛ kpɛrila yɔɣu dama bɛ ni chaŋ ti nyari freedom shɛli maa bɛ na ʒi n-nyali yiŋa bɛ mini bɛ laamba bi diri fiila bɛ ni tooi nyari saha n-expressiri bɛ maŋ bɛ ni be shɛli polo maa bɛ bi nyari lala saha maa bee iin bɛ bi nyari lala saha maa bia be bɛ ba ni bɛ laamba sani so di tooi zoya ka di kpɛhiri bihi yɔɣu ka di chɛ ka bɛ kpɛri yɔlim yɔlim ni ban dii ti ku nya foliŋ bilifu n-yi bɛ ba mini bɛ laamba zaa. Di zuɣu di zo di mali bukaata ni paɣa mini doo yi zaŋ yi kpalan zuya gbuni taba ka ti yi bihi saha ka chɛ ka yi bihi nyɛ yi zonima. Chɛya ka bɛ baŋ ni kaman o yi mali yɛtɔɣa muɣisiri n tooi yɛli nyin o ba ŋɔ bee o ma ŋɔ n-tooi pii mali asaawara. Chɛ ka o nya a zuɣu kaman nyɔŋ polo bee tinzun bee silimiinsi ti nyari bɛ mini bɛ bihi ni niŋdi shɛm. Di pa shɛli di dii bi tu ni a lan niŋ li, a lan chɛ ka o zaŋ li, a lan niŋ li ti yaɣi din yɛn chɛ ka o niŋ kpɛɣu ni bɛ tama binshɛɣukam mali bari ni a ku wumsiri jaŋkumbila ka tooi o ti bɔrimi ni o lɛli a naŋgbankpaba bee wula ka bɛ yɛri maa. So maybe di tumi ni a gba niŋdi li ka chɛ ka o mi ni kaman di bi tu ni o gba kpɛ a yaɣa ŋɔ ka o gba mali o tarisi silimiinsi yɛli ni o limits. A yɛn wumsiri o mi ka o nya a zuɣu ka lan chɛ ka o baŋ ni kaman o malila limits saha shɛŋa beni di bi tu ni o ŋmɛ a naŋgbankpeeni a yi kuli yɛli shɛli di tumi ni o saɣi ti li. N tiɛha dinnim maa zaa nyɛla din yɛn chɛ ka Dini nyaɣisim zaasa Musa Kausar m-bala maa ti lihirila wato doo laɣimbu bee doo mini paɣa laɣimbu din mali nuu timbu doo mini paɣa ʒiini shɛm, the role of sex in marriage. Ŋɔ maa di na nyɛla sochanda just sochandi naba di wuhiya ni kadama yɛla na be tooni. N ku bɔri ni n chaŋ MCR n yɛrila Kofi sani ka o ti ŋme n yɛrila bɛbɛ bɛbɛ maa mi bɛbɛ di gba kpaŋsiri o yuli lansanya ni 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 o chɛ ka o dali adakanima adakanima di zuɣu ninvuɣu shɛba ban baŋ bɛbɛ daa shili bɛ bi waɣisira a bɔri ni kamani dundɔŋ maa ihi a baŋ amaa ka o baŋ ni ka ʒii maa nyaɣisa shee a kpɛhila bɛbɛ nuuni bɛbɛ nyɛla Zoe Herbal Center ni ni kɔhiri ti shɛli ka di viɛli pam di nyɛla natural food supplement di ka chemical bee ti silimiin tima kabiga natural food supplement ka a yɛn nyuli ka di tooi yoogi a ʒi soya ka a ʒim maa tooi zɔri viɛnyɛliŋga ʒim ŋɔ yi zɔri viɛnyɛliŋga suhu maa ni pɔmpi viɛnyɛliŋga ka di doli free path free road hali nti kpɛ maa mi pɔi ka kpaa maa naan wuɣi viɛnyɛla shee ʒim maa gba m-pɔmpi kpɛ ni viɛnyɛla so a ʒim maa yi zɔri viɛnyɛla di nim maa zaa chɛmi ka kpaa ŋɔ wuɣiri viɛnyɛliŋga ka di chibira di zuɣu kpaa ŋɔ maa ka a gba kpɛhi bɛbɛ nuu ni a nyɛla ŋun ku niŋdi a sani MCR Kofi m bɔri ni a kuli deei n zaŋ ti chaŋ ka ti nya bɛ bɛ ni nya binshɛɣu ka lahi labina di chaŋya katiŋa. Narrator. Naawuni zuɣu bee bi sa chɛ ka m pam amiliya, m pam o kpe shinshɛɣu ni, n lan labi pam o yina, m pam o kpe siili ni, m pam o luɣili bee bi kpaŋ maŋ maa gari binshɛɣu kam. Alhamdulillah. Manager, oi ka wala mba. Oi, anyama no lɔɣu ku koli maa ka n ku bi o n paɣa, n bi o halli ka biɛɣu. Niŋma tɔɣu ni wula bee ba. Ŋun lan kɔɣiliri maa. Chama, cham ti zaŋ ka tuma maa nam tuma. Ka car park za. Chairman, chairman. Maamliya ka wula. O n duula sai ma na tooi bin nyurili shɛli. N sa molo shee. Kpe ka a ʒeya ka m bɔ a shee je ma. M ba ni yi bi nya ni man di kuuna yiŋa. Baby zali ma sa. Baby kulima, chaɣiri luma, ku chaɣiri luma. Honorable Haruna Yari. A gba yɛn buɣirila baɣa bee bee bukaata mali buɣa a mali tiba? Honorable, a shiri shɛli ni a kpɛra yɔɔ ka m bɔri ni n yɛla. Bebe, bebe ŋɔ a yi kpɛhi bebe ŋɔ nuu ni. Asiba yini kam la shishiira ŋɔ yɛn nyɛla a mini a paɣa sunsuuni. Baarum bi chaai ta. Yaɣi yɛn nyɛ tim ŋɔ adakanim da. A yi bɔri tim ŋɔ saali ni a dan ti kɔhi paai nyɔri, nyin kamina Zuwell Herbal Centre ka di mini Sagana TV ku ba daansi ni taba ka miri Alhaji Aliyu Mamang Sports Stadium bee ka a boli taŋga mi shɛŋa din pa a TV zuɣu ŋɔ. The way you dey touch me, kumi. The way you dey do me, kumi. The way you dey touch me, kumi. The way you dey do me, kumi. Yeah. Give it to me. Bam, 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 bam. Give it to me. Bam, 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 bam. The way you dey touch me, kumi. The way you dey do me, kumi. The way you dey touch me, kumi. The way you dey do me, kumi. Yeah. Give it to me. Bam, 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 bam. Give it to me. Bam, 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 bam. This one, yeah, no kululu, no. Paɣasara sambara bɔra an deei, di jiɣitira ni dee kpɛm puu. Kom ma bi naara yi bɔra an tooi, ti yaɣisi pam ni daa kodu. Puni maa kparimi to yoomi ka n kpe. Do you love me? Yes, I do. Ni ba chaŋ ka ti na ka ni yaa pe. Yeah, ti ni zu. Ya basi yan kwen ya dei, onu ya nya si chire wako. Tim zu, wo ya me ba yire fuo sire ni ba ba de bia me me do soro. Ku, ya jino penu mo ache, me no mi enu akase yen suo beto. Pim zu, a pim pim sa like a this like a this. Asia no before. Che, ka wa ben shao. Go yaro dene, wo yulu kwon dwao. Nyama ngoro ma, de parma bwao. Te chire ni shire ka ta ka ti twao. Go ma la fere, o melan dwao. Kam mi do za sa kan to nwao. Wa so ma, to chuma ta dwao. Kan ya to, tin tin sara. My baby, they do a low biba. You make all the feeling my past goalkeeper. Don't try to leave me, now me your biba. My baby papa will really live forever. Why? Take me hard but slowly. You know just cute but gloomy. Okay, Chop Boys and Bala, the way you give it to me, ma, but rap ma Chop Boys, you came in Black Echo. You maraba ya mal mal yurlam zungo mi Musa Kausar tiya na mashaban toxer zanjende golbo domin pa lambo den mal nu tambo zanjende domin pa ji kunasham. Pompon Kausar tiya ya pampa nsigi nlim din shitina. Pompon mbo na ti yuli jima tachima ven yalanka. The wene marriage be domin pa jia gbabu ŋɔ maa paɣa maa ni yɛn gbaai doo maa ka o wum nyaɣisim shɛm bee paɣa I mean doo maa ni yɛn gbaai paɣa maa shɛm bee paɣa maa gba ni yɛn diɛm doo maa shɛm ka o baŋ ni n saɣi doo di zaa nyɛla binshaɣu din mali bukaata kubo din chaɣa marriage bee yi paɣa kuɣu maa di zaya zuŋɔ n zaya biɛɣuni n zaya halli ni saha shɛli yin ti kurigi n ku bɔri ni a yɛli ma din mali nuu timbu shɛm bo ni mali timbu shɛm gbaabu ŋɔ maa. Gbaabu. Goro zuɣu gbaabu. Saha kana ti lihi paɣa ni doo laɣimbu di nyɛla din nyɛ talahi pam doo ni paɣa sunsuuni dama di che ka yi miri taba saha shɛli kam silimiinsi yɛli ni like di chemi ka intimacy kaman ka di be yi sunsuuni saha shɛli kam di chemi ka. Wula ka yɛn maa kamani ka i tooi miri taba, i mi yi tooi miri taba tooi yɛn chami ka i diri alizam shɛŋa in di a suhu ni di zɔhiri bee a suhu ni di ŋoori ni a di a yidaan bee a paɣa. Amaa yi chaŋ gɔro zuɣu nti gbaai taba viɛnyɛla a yi nyami di yɛn yooi la soli tin ya ka yi di fiila shɛŋa din di be i hankali ni ka i suhu zɔhiri ni i yihi li polo na m-bɔhi a yidaan bee a paɣa maa. N-tiɛha di nyɛla din kpaŋsiri intimacy ka di gba tiri suhudoo. Intimacy maa yi beni a yi dini nyɛ deem bibihi kaman yurilim maa ti ku yɛn ti ku kpami kaman di nyɛla din kpaŋsiri yurilim paɣa ni doo sunsuuni ka che paɣa ni doo yi beni ka yi yuri taba bo ka yi bi miriti taba yi bi laɣindi gɔro zuɣu n-tiɛha di nyɛla din yɛn din bɛ n-che ka yurilim maa pali. So pumpɔŋɔ m pa ku bɔri ni ti lihi sex irin golibu bee paɣa mini doo laɣimbu ŋɔ maa, what specific roles do they play in marriage? Di nyɛ din ni dini, bo ka di niŋda, di advantage nyɛ dini, di daanfaani nyɛ dini zaŋ jɛndi marriage maa, dini ka m bɔri ni ti lihi. N daa kana ti lihi di daanfaani nim maa din zooya pam. N tiɛha tuuli mi sokam ku mi ka paɣa ni doo laɣimbu nyɛla din dɔɣiri bihi, din namdi zuliya. N tiɛha din ka Naawuni mi kuya ni ti laɣimmi taba n-niŋ dama a ku tooi bɔri bia ka yɛli ni a mini doo ku laɣim bee a mini paɣa ku goli taba garo zuɣu ka kom ka paɣa maa yɛn nyu n-doo ka saa mi yɛn mi n-ʒi bia na ti ti nyin doo maa. So n tiɛha di ku malila bukaata pam ni yi laɣim yi dɔni garo zuɣu n-gbaai taba viɛnyɛla n-ti taba size viɛnyɛla ka yi zaa kɔbigi lu ka di naan tooi nam bia ŋɔ. Din ka silimiinsi ni for procreation. Yi niŋla amiliya ka niŋdi like ka have sex ni yi procreate bihi. Yi ni sa ti yɛn kani ka shɛba zali yi zaani bee ka shɛba lihi bihi maa ka baŋ ni zaɣilanima gba daa be dunia. N-tiɛha a kana ti lihi paɣa ni doo laɣimbu nyɛla din namdi zuliya. A lahi kana ti lihi di nyɛla din tooi releasiri tension. Tension kamani maybe pressure shɛli m-mala bee wumsim stress. Din ka Dagbaŋ booni ninsabisi la. Ninsabisi. Di nyɛla din yihiri ninsabisi ka di kpɛm pam. Lala o yi tɔɣisim maa. Di nyɛla din yihiri ninsabigi ka di kpɛm pam. Nyin doo ŋɔ beni pa shɛli bɛ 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 siizila maybe bɛ na suspend a maa tuma ni bee a yimi ka a mini so ti fa a laɣiri bee ka a laɣiri Bee barigi business maa na dii bi Eh, chani bee viɛnyɛliŋga. business maa di na slow yila Yila down. down. Eh, like di Corona na na che labila ka nyaaŋa corona chami ka niriba bi lahi kanna ti dari binyɛra. Yeah. Di nim maa zaa di nyɛla din yɛn be doo maa hankali ni kaman n nyɛ suhu bɔhibu zaŋ Zaŋ ti o. to. A mi o shikuruti ni a yuŋ o ni tooi da bukunima Mhm, ka ni ni tooi tooi yo yo school fee, fee, shikuru fees ni nim tooi ŋɔ ni pahi n zali. shɛm ŋɔ. So di zaa nyɛla Di nim ninsabili. maa zaa nyɛla yɛltɔɣa muɣisira zaŋ ti doo ŋɔ. So Di nyɛ paɣa ŋɔ maa ka a ti Nyɛ paɣa gbaagi maa o. o ni paana yiŋa ka a niŋ o maraaba n-ti o kom zali o ka kaman ka mali shi shɛli o ni na ku yɛn nyaagi kaman ka kaman nyɛ paɣa ŋɔ ka a mali shi shɛli kaman doo ŋɔ ni na ku yɛn nyaai ka di na ku chɛ ka o ninsabisi maa pirigili na guui kpe yɔɣu. Shɛchi. Dini n-nyɛ kaman nyin paɣa ŋɔ la ka a yɛn di pala a yɛn a ni tooi kom zali a yidaan ka o su ka a ti o bindirigu ka o di. Di pa shɛli o bi tooi di gba ka o chaŋ ti ʒiya n-gbaagi o ŋmɛri o zuɣu tɛhiri ma bee ka a nyami ka o zaŋ o nuu kpini o teenga bee ka o tabi o zuɣu n-kuli ʒiya tɛha mali o maa o. So nyin paɣa nyɛ a yidaan ka o be laa maa di mali bukaata ni a su kom ka bo neen shɛŋa din ne silimiinsi yɛli ni 19 amaa ka ni a di yi duɣi naagi nyɔɣu vilata maa ka a kpe nti lan kpuɣi jinjam kubili kamani a yɛn chaŋla puuni ti n-kpe sima di bi tu ni a yuɣiba nɛma ka a chaŋ ti kpuɣi li bee a chanila daa ni ni a ti kɔhi kpaliti a ku nyɔla duŋ n-zaŋ n-nyɛ ninsabisi m-mali a yidana ka a lan zaŋ lala nɛma na nti ʒi o sani. Dee maa tuurila o suhu ni kaman ka biiri o suhu gba. Laasabu maa nyami ka o paɣa ni kaman o yi di kpalim sambani maa ni gba di so ni o ni kuna ŋɔ. Nyin paɣa ŋɔ mi n-ti a o di kpaɣimi ni yɛla yɛl muɣisirili la ti paagi o ka a tooi mali sɔŋsim n-ti o. Lala maa ŋun haŋkali zaa na kani hali a na di fiila gba di ni tooi che ka o suhu biira. Nyini ni kuli niŋ shɛli nyɛla a ni bo a ni tooi ko suri ni bindirigu ka o di n-naai ka ʒiya ka a baŋ ni yɛltɔɣa ŋɔ so ka a gba su kom ka nyɛ lala 19 Naawuni bi yɛli ni ti paɣaba di chani ti zahim amaa n-ti afanim lan kahigili bee adiini kpambi. lan kahigili na kaman di nyɛ a mini a yidana ka taali nyɛli ni o nyɛ a zaɣim n-ti a n ku niŋ amiliya maa o ni a luɣili kam ŋuni n-su li o gba shɛli polo kam nyini n-su li n-ti a di lan ka zaha di lan ka tuma ni a zɔri o vi bee a gba n-sɔɣiri o so a ni su kom ŋɔ a ni tooi ku bo 19 maa di nyɛla liiga falafala shɛli din ku nyɛ net ka o ku yɛn lihi a kaman ka nya a ningbuna kɛf nim maa zaasa din kaman a ningbuna yaɣa shɛli kam. A yi nya shɛli ka bɔri ni a maa nya maa. A ni ku yɛli kaman o ni ku tɛhiri gba ka a ti ye lala liiga maa masa maa a luɣili kam ku nɛmi ka a gba nya shawl ŋɔ bee ku lala fragrance nim maa shɛli niŋ bɔbili bɔbili ka a nyom be kasi kaman a na ku maybe o ʒila im hall ni ka a mi kpe bedroom ti su kom mali ashili zaasa o na ku wum nyom maa gba o su o na yɛn tamla ninsabisi maa pirigiriya ka na wuɣi o zuɣu ni o nya bɔ n-kanna ŋɔ ka che nyom maa kɔŋko na vuugi o mi di na vuula o hankali yi saha shɛŋa din di mali o maa o yi pa wuɣi o zuɣu n-lihi gbaagi kaman a niŋgbuŋ yaɣa shɛli kam doole nyɛli ni o ninsabisi maa pirigili na guui kpe yɔɣu. Switch maa ni nyo. A nyami ka o hankali maa pa pili di pa labiri na a ni. Di saha maa a na yihiri o mi ninsabisi maa binshɛli ni ka a kana ti ʒini kaman a kana a bee a dii bee n-kana ti gbaagi o nuu ni ni yi cham gɔri o zuɣu ɛhɛn ka laa ka di mali a ni yɛn play a ni yɛn play tactics maa shɛm. Okay, tactics maa din ka all along din ka guguri. Di malila kaman a yɛn kana ti niŋ o niŋsim shɛm ka o maŋmaŋ ba ni kaman n paɣa ŋɔ bɔri ma mi gɔro zuɣu ma bom ni n zaŋ n maŋ n-ti o bom ni n kana ti che ka o baŋ ni o yi daa n-nyɛ ma. A mi a mi a gbaari ni. N bi baŋ bɔri ni a neeli ti ma. No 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 maa mi di ni dɔɣi n dali ka vi a dini mi bɔrila kahigu so n je a mi a gbaali ko che ka n gbaali Kausa. To a ni yi a 19 zaasa n niŋ a shili ka di lan tu maa ni a niŋ a zabiri polo kasi. Paɣa so beni o pom o zuɣu din mali ti gari goli gba ka ŋun baɣa lan kani bee o ko yɛn chɛla o zuɣu ka di ku grow kaman di ko yɛn nyola duŋ tiŋkpaŋ paɣa ŋɔ ban di yɛn chɛmi hali gba ka kpibi bee binnɛma kaman a ku yɛn lihila o zabiri ni ka nyari saɣiri di puuni. Dinnim maa zaa di pala din niŋ kamaata di tu ni a ti yɛn miri a yidana bee hali a ku be miri a yidana nyin dee ku be doo yili di tumi ni sabita be a ni luɣili kam di ya ni a ni a man zabiri di tu ni zabiri maa gba a mali zaɣa ti a ni niŋ a na ni pa shɛli ka pili a net n yaa 19 kana ti ʒini a ni kana ti ʒini maa di malila a yɛn bɔbili o shɛm di pa shɛli a ni kana ti ʒini maa a ni tooi gbaagi o a na ni tooi zaŋ a nuu chaŋ ti pa o shoulder silimiinsi yɛli ni o bɔɣu sapim ŋɔ zuɣu a ni zaŋ a nuu giligi nimaani di pa shɛli yurilim yuya beni ka a boli o di puuni di pa shɛli a di booni o mi a be zaɣila nimaani maa shee ka a yihi a biɛli maa pa shɛli ka yɛli sweetheart, baby, daddy irin lala yurilim yurilim bolisi maa ka a boli o di yi di kɔŋko na nyɛla din yɛn maagi o But n suhu. Dagbaŋ kiɣili ŋɔ maa m biɛli maa n tɛri ni ti o maa. N tiɛha di mi paɣaba to biɛli maa gba a ni tooi ku boli li a ni tooi ku boli li di pa shɛli biɛli maa ka a niŋdi braa zaɣila kaman ka ku sɔŋ a lɔŋ ŋɔ tiŋa a ni sɔŋ a lɔŋ maa tiŋa ka boli braa maa shɛm maa kaman di na nyɛla din yɛn ti o suhudoo ka labisi o hankali na duu maa ni pa ka a na at least a bɔɣu sapim bela o nyaaŋa polo ka a yɛri maa ka a che ka di chaŋ ti gbaagi o tibili ŋɔ shee ka a pili o bɔbilibu kanna a nuu maa ni giligi pa shɛli polo shee maa di niŋ ka di nyɛla o gɔbigi bɔɣu sapiŋ bee o nudirigu bɔɣu sapiŋ n-tiɛha din ni ka di ku yɛn pili ka a niŋ kana ti gbaagi o tiba ŋɔ ni ni pa shɛli maybe o di yɛla shirt o ni su kom maa ni o yɛla shirt ka di na gba mali bin gariti so a ni kana ti gbaagi o tili maa ka a zaŋ a bo soya hali ka di ti a zaŋ a di tooi zoya ka ti paɣa shɛba wumsiri nyinyari n tiɛha di gba nyɛla din ku mali bukaata zaŋ kana a ni yɛn niŋ shɛm ka a yidana feelings tooi labina a ni viɛnyɛla a ni nyam nyinyari maa yi beni ka a zaŋ li sirigina hali n-ti kana o nyɔɣu ŋɔ shee n-gbaai shirt maa a dii bee n-gbaai gaagaali a yɛn gaari li mi kaman A yɛn gaari li mi yurilim gaabu. Ka piriga paai. Ka piriga paai a di bɛn kana kibikib ka lahi kana. A yɛn kamina n-ti gbaai li n-gaari li yim yim ka diri o fiila kaman vuri o hankali. Oh daddy ka kaman nyin bɛn bo o n-yi sa a ku baŋ ni ninsabisi ni ka o ʒiya maa. Nyin bɛn bo o n-yi sambani ni nyin di kpa di ni polo. Nyin ku yɛli mi kaman kaman maybe a di lihi la hali a bi lihi movie shɛli maybe dan shɛli nammi yurilim yɛltɔɣa shɛli pa shɛli a daa lihi film shɛli ka paɣa mini doo niŋ a ni tooi ku kpuɣi di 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 story di taarihi maa na n pili o yɛlibu a ni nyami hali o hankali ka o hankali paya n pili labira ka a gaari di pa shɛli din time maa a yi saha n ti ʒini baɣi o la zuɣu n kana ti ʒini o gbali pina ŋɔ zuɣu ni a gaagi o liiga bin gariti maa a bee n-za o nyaaŋa bee a bee n-ʒi o luɣili zuɣu ka ga ayi di malila bukaata ni a kana ti ʒini o gbala o gbaya o gbali pina ŋɔ zuɣu ka diri o fiila maa ka gaai liiga maa Din taba a be pili bin bela a be pili bi paɣa ŋɔ be pili bi ama ka chɛ paɣa ŋɔ be wup min bɛ ŋɔ ka o ʒini hali o ku n be o ni tiɛha di di zaa ka shɛli ma o bee n ʒini yuugi o ka o ka yɛn ʒini mi n gbaai gaai bin gariti a ni gaai bin gariti maa ka yeegi to shɛba bɛni bi mali nyɔɣu ni kɔbiri hali o ku ka nyɔɣu ni kɔbiri n tam ka a lan labisi a nuu ŋɔ ti gbaagi o tiba ŋɔ polo n pili o wobisibu na hali o nyɔɣu ni di pa shɛli ka din time maa gba a ni tooi pili o kiisibu a yi pili o kiisibu maa hali o hankali yi di bela hali ya ka lahi pa nyɛli ni di labina duu maa ni n saha nyami ka o ninsabisi maa chaŋ ka di pili pii bahi ka a ni kiisi o hali kaman a ku yɛn niŋdi o mi a ni ku niŋdi o bini bibihi shɛŋa maa zaa ŋun maŋmaŋ gba n-ti yɛn yiɣisi n-kpahi kpe i gɔro zuɣu i bedroom n-ti bahi tum o ni yɛn tum tuun shɛli. So a kana ti lihi paɣa ni doo laɣimbu di nyɛla din mali bukaata pam zaŋ kana ninsabisi yihibu polo ka di mali zaa ni paɣa tooi zaŋdi o maŋ tiri doo bee doo gba zaŋdi o maŋ tiri paɣa bɛ zaa zaŋdi bɛ maŋsi tiri taba din yɛn sɔŋ release tension n-yihi ninsabisi ni ka labisi yurilim na biɛhigu puuni. A lahi kana ti lihi di nyɛla din tooi che ka yi mali emotional feelings n-ti taba kaman yi nambo zobo yɛn bela taba zuɣu. Dini n-nyɛ kaman wula di pa shɛli. Dama yi leela niŋgbun yini maa. Yi leela niŋgbun yini maa. Din lee niŋ ka koma kpɛri taba ni ka yiri ŋɔ maa. A yɛn nyami ka kaman o niŋ wula o ti ʒiya n-fo n-ʒiya ka a baŋ ni yɛli muɣisi Doole nyɛla ni a gba a gba suhubɔhibu gbaagi a gba. A yɛn bɔhirila a maŋa di yɛn muɣisila a gba kaman bo m-mali n yidaa ŋɔ bee bo m-mali m paɣa ŋɔ. So a yɛn nyami di pa shɛli o ku tooi yɛli a li lala time maa bee a kpahimmi ti baŋ kaman maybe n tumla n yidaa n-taɣi li bee n yidaa n-gbaali o maŋ niŋ ma bee o bɔrimi ni o di ma fiila shɛli ka je ni o di kana nti yɛli ma li direct bee n-yaagi o noli n-yɛli ma li n-ti yi ti zaŋ yi ti laɣim garo zuɣu di pa shɛli yi pun laɣimmi naagi yi ni laɣim naai maa after sex maa m-bala maa di pa shɛli yi dɔniya ni yi na di fiila bihi shɛli ka naan di nimaani maa shee o ni di na mali suhuzɔhibu ni o yɛla a ni tum o taali shɛli la bee o ni pun bɔri ni o yi di pa shɛli a niŋdila binshɛɣu ka di bi niŋ kamaata zaŋ ti o ka di nyɛ muɣisiri kaman o yɛn yɛla a li ka a fiili shɛm but yi ni have sex naai maa Kaman di n kari lala suhubahibu nim maa zaa sa ka yo soli ti o ka o tooi express o maŋa n yɛla kaman o ni bɔri ni o yɛla binshɛɣu di pa shɛli daba ashɛm bee chiri gbaliŋ shɛli gariya ka o bɔri ni o yɛla ka di be o suhu ni saha shɛli kam ka o bi tooi nyari saha shɛli din tu ni o yɛla di ti niŋ ka yi laɣim taba yi wuhi tab yurilim naa maa o pɛn fiilimi kaman hali n yɛl o li yaa hali di yi di nyɛ taali o bee n kpahim ni taali n-nyɛ dama ti zaa na kuli yolimi make love now, ti na kuli yolimi wuhi yurili na. So hali di yi di nyɛ taali, di daa a ni yɛn di pa shɛli a paɣa ka a yɛn bɛ a yidana ka o bee n-nyɛ li taali. Kaman ti paɣa shɛba, ti paɣaba beni ti tooi zooya ka ti zɔri ti yidaannima. Pa shɛli ti yidana maa Dagbaŋ doo n-nyɛ o, o ku deei ŋ-ŋɔ, o ku deei ŋ-ŋɔ kaman ŋun ku ka saha gba ni n mini o ʒini n-di fiila zaŋ kpa biɛhigu polo bee n yɛli muɣisiri polo. Amaa ti yi ti laɣim tab na maa, o hankali na bela tiŋa kaman o sapuɣ shɛli din yi piriti ka o tahiri niŋdi wula, di zaa na nyɛla din labina di luhi, dama a na gbaagi o mi viɛnyɛla ka di chibi. So lala saha maa kaman nyee na ku yɛli shɛli di ni n-nyɛ li, a yɛn nyami kaman lala saha maa a yi di tooi lala saha maa n-tooi ni paɣa ka paɣaba tooi mali yɛra, ɛhɛn o make o request bee o zaŋdi. yɛri o yidaan o suhu ni di zɔri ni o yuli o shɛli. A di bɔri boorisi bee yɛri bee chinchin palli, this is the best time eh? The best time to make your request. A nyami kaman nyini na ku nyɛla o kaman dunia zaa ŋun na bi lihiri nyari so dama nyini o kaman nyini nyini na ku nyɛli cause a ni gbaagi o balee nyɛ n paɣa ŋɔ a yi baŋ a yɛn gbaagi a yidaan shɛm viɛnyɛla Dan shɛli ti ti kpe kaman gbaabu maa gba a yɛn gbaagi o style shɛli ka o to ti ni kpe ni ti ku chana pumpɔŋɔ m bɔri ni ti di yuli di niŋ ka amaa pɔi ka n ti lahi kpe next question maa ni n ku bɔri ni n tim sandaani biɛlifu Kausar ni di yɛli ni balli tiŋkpaŋ paɣaba maa n tiɛha sabita ŋun kpaŋsibu kuli nyɛla di kuli nyɛla ninvuɣu so ŋun kpaŋsi sabita beni mi ka ŋun bi kpaŋsi sabita gba kuli beni di bi doli a ni be luɣu shɛli polo do you agree? Shɛba kuli nyɛ tiŋkpan nima ka kuli niŋ very neat and clean ka shɛba be ti ya ŋɔ fɔŋ ŋɔ ni and they are dirty. You know be so? E be so. Ka shɛba gba mi ku be tiŋkpansi maa ka niŋ very neat ka shɛba be kpe ka niŋ dirty and the vice versa. Dinzuɣu n tiɛha ŋun ku niŋ clean beni mi ka ŋun gba niŋ dirty but it doesn't really matter where you live. Is that not correct? All right, so ti timdi sandaani nimaani. Pumpɔŋ m bɔri ni n ti yuli binshɛɣu. Di ni ka paɣa ŋɔ maa bi tooi gbaari doo maa ka o wum ni nyaɣisim bee doo ŋɔ bi tooi yihiri bini maa fine. Din simdi ni o yili shɛm. Wula n-nyɛ di barina nima doo mini paɣa ʒi puni? A kana ti lihi n Barina bɔri ka n tooi zaŋ na. Di nyɛla yɛtɔɣa muɣisirili pam zaŋ kana doo mini o paɣa shee bee paɣa mini o yidaan shee. Din dee ti niŋ ka bɛ bi tooi gbaari taba viɛnyɛla. Di pa shɛli doo ŋɔ ni bɔri li ni o niŋ paai shɛm, nyini paɣa ŋɔ a bi tiri o li laa bee paɣa ŋɔ gba ni bɔri ni a laɣim o paai saha shɛli maa, Nyin doo ŋɔ, a bi tooi paari laasabu maa. Din taɣisim na nyɛ bebe maa. Di nyɛla din nyɛ yɛtɔɣa muɣisirili pam. A kana ti lihi, di tooi chɛ ka nintiɣibo ka yi biɛhigu maa ni. Din ka silimiinsi ni disrespect. Kaman o nini ku be n-taɣi dama a bi tooi chɛ ka o fiilira, a bi chɛ ka o baŋdi ni kaman paɣa n-nyɛ o bee a bi wuhiri o a dabilim ni nyɛ shɛli bee nyin paɣa ŋɔ gba bi chɛ ka o baŋdi like a bi tooi chɛ ka o wuhiri o dabilim viɛnyɛla o ni di bɔri ni o wuhiri li shɛm n tiɛha di chɛmi ka o nintiɣili ku bee n biɛni especially. So lala binyɛra maa di ti niŋla ʒilinsi bee din tooi nyɛ doro bee ʒilinsi bee Naawuni ku namya la n nam paɣa maa laa ka o bi tooi nyuhiri sakoro maa mini shɛli karakara maa viɛnyɛla. Shɛli din tooi nyɛ Naawuni nama ka shɛli mi biɛni doro shɛli mi biɛni ʒilinsi shɛli mi biɛni kamani ʒilinsi gba biɛni shɛli mi biɛni yiɣisibu na maa nachimbili m-be paɣisarili maa ni o ni yiɣisina shɛm. Nachimbili so beni o ni yiɣisirina kaman o daa bi zaŋ tuɣi bipuɣin yino zuŋɔ mi ŋun bɔŋɔ biɛɣuni o mi m-bɔŋɔ biɛɣuni tooni gba ka ŋun laɣim bihi different m-paai bihi ata o yɛn chaŋmi kpuɣi so na wuntaŋ ni Kurigi pinaayi ŋme ka o labisi o ka baɣili so na. Kurigi anu yi ŋme ka o labisi o ka kpuɣi ŋun yɛn gbe na. So a yi nya nachimbili so ŋun ti gabisi gabisi gili lala, kaman o yi ti kpuɣi paɣa, hali paɣa maa yi bɔra ŋun tim o li ka wula, di bee n saɣiri o. Cos biɛɣu ni yi o ni daa na bi niŋ a, o ni daa pun, o daa pun dirimi, o daa pun dimi jɛrigi. So ŋun ni pun diri jɛrigi maa, o bom kaman A gba tirimi jɛrigi. A mi tin jɛrigi maa ŋun ku tooi kuni a ku mali a yɛn niŋ paai saha shɛli ka ku tooi lan chaŋ. So biɛɣu ni ŋun ni pa niŋ amiliya maa biɛɣu ni yi yɛn neegi ka ŋun tooi chaŋ ti taɣi bihi different dibaata n-niŋ ba shɛli maa zaa ŋun pa yɛn bɔrimi ni o zaŋ dili duri ninvuɣ yino ŋɔ ka tam ni ka baa n-nyɛ o. O mi gba kaman Maa saha a yɛn ku o ma so di lahi maa di chɛmi ka nyɛ nyɔnigu kanna a kana ti lihi di mi lahi nyɛla di pam tooi zooya ka di lahi chɛ ka di daliri nyɛla maybe silimiinsi yɛn ni lipido maa di yi niŋ different pa shɛli doo maa ni bɔri di shɛm nyini paɣa maa sex A di a hankali dii ka di puuni la, nyin dii jɛli pam, nyin yi ku nyɛli di bi maachi taba. So nyin yi ku nyɛli jɛla, nyin yɛn yɛm ni di saɣiya. A ku nyɛli jɛla, a yɛm ni di saɣiya, maybe ka a yidaandina bɔri di viɛnyɛla. N tiɛha di nyɛla bee ka a paɣa gba di na bɔri di nyɛla din ni tooi che ka unfaithful, silimiinsi ni unfaithfulness kaman ka o yiri sambani ni n-ti bɔri mamli m-pahiri o yidaan zuɣu bee n-ti bɔri mamli pahiri o paɣa zuɣu dama o ni bɔri ni o laɣindi o paɣa maa ti paai saha shɛli maa o paɣa maa bi tiri o li o paɣa maa bi tiri o li paɣa ŋɔ gba mi ni bɔri ni doo ŋɔ n di laɣim chaŋ doo shɛm maali pia di bi ka niŋdi a ti lala chaŋla maali ayi ko maali ayi konko a ni nyami di yɛn fo di pa shɛli ka o yurilim di nyɛla o ba a ni bi gbaari o ka o che like o wumdi nyaɣisim o ni di bɔri ni o wumli shɛm maa di pa yɛn force o mi ni kaman o yi nti bo mamli ŋun yɛn gbaari o paari o ni bɔri shɛm maa hali gba di pa Ni shɛli ka n mamli yaɣiri ŋun wurimmi maa ka che N tam amiliya wu ɛhɛn so a yi nyami lala mamli sambani ni maa yi ti pili kpɛbu na a yi nyami ka amiliya maa gbarigira a ti di yɛn nya paɣa ni doo che taba di tooi zooya ka di nyɛla ti paɣaba ŋɔ polo di pa shɛli o gba ni daa yiɣisi ni o daa gabisimi yaɣi ka bi mi o ni yɛn kuli so maa di pa shɛli a ni yɛn kuli so maa o dini maa bi bari paai a ni pun giligili chaŋ dee bee o dini maa bi waɣa paagi a ni yi pun giligili dee shɛli shɛŋa maa zaa sa. So a ni ti gili o ka kaman o dini maa dii bi yaɣi laa ka o tom bi lahi niŋdi yuura. Doole nyɛla ni a mali problem ni dina. Di zuɣu paɣisara ŋɔ di tu ni ti yi yiɣisina kaman ka ti maai ti maŋa dama kaman ka a dii bi gabisi n-yaɣi laa maa maybe o mini o ex o daa mali o ex so ka o tooi gbaari o ka di chibira maybe o lala nachimbil o paɣisarilim ni mam maa ŋun yi daa gbaagi o kaman Shɛli ŋun bipuɣiŋga ŋɔ ti kuhirimi gba ka nachimbila ŋɔ naan bo ka o ti kuli doo ka doo maa bi tooi gbaari o la ka o mi nyɛla ŋun suhu yu paɣa ni doo laɣimbu ti yaɣi. So doole nyɛla ni o labi o mam kuro maa sani o yɛn bela doo ŋɔ yiŋ o ka di ku mali o ka o mi teegi o ka o mi teegi ku sa ku mali o a gbɛhiri o la di ku ba shee a niŋdi o ni bɔri binshɛɣu kam tiri o n tiɛha din mi n-ku nyɛ yɛli kpeeni maa. So yɛlkpeeni maa na bi paandi maa. A yi nyami, ɛɛn, yɛlkpeeni maa na bi paandi maa. Hali a bɔra nyin dam dunia zaa to, kaman ka ku bi gbaari o ka di chibiri gɔro maa zuɣu, o nini be n-taɣi ka o tom lan yiri sambani ni ti bɔri mamli tira. A bɔ kaman laɣiri maa nyin niŋ binshɛɣu kam to, kaman a da loori, a me yili fain, a zaŋdi o chani Dubai ka o ti chiilira, dinnim maa zaasa a niŋya to, amaa a bi gbaari o gɔro zuɣu ka di chibira. O ko yɛn bela yiŋ maa o ka teei o mam so ŋun daa yi gbaari o hali ka o ti kuhiri la yɛla. Di pa shɛli ka zaŋdi nini daari ziki maa n-tom chani ti tiri lala o mam maa ka o maandi o maandi o bukaata tiri o. Di pa shɛli ka kuhiri o bi yɛn kuhi kaman o daa yi ku gbaagi o kaman di ti yɛn wumla bɛ zaasa lala ka n yɛli ni kaman o ti kuhiri maa hɛɛn. A ni nyami ka o be nyin yiŋga ka zaŋdi nini ariziki di yi niŋ ka Naawuni larigi a ni ariziki ka mi bi labisi a larigi a kpaa ŋɔ polo. So paya n-vɔrila nyin dini maa n-chani ti tiri o mam kuro maa ka Kpaa ŋɔ mi o n-ku nyɛ maan binshɛɣu kam ni kpaa ŋɔ kpahi mi maa. n-ku nyɛ Boo. binshɛɣu kam. Paɣa maa yi ku feel shɛm ba, kpaa maa. Boo. A yi nyami ka Dini o n-nyɛ number one. dini n-ku Ka nyɛ shɛli kam na tuuli, pa. dini n-ku nyɛ Well, tuuli sometimes ka gba dini binshɛɣu kam na dini pa. more important than even o daa dini o ni yuri Naawuni shɛm ni binyɛra. Ɛɛn, shɛb Boo. paɣa shɛb beni la kaman ŋun o o ku bi diɛmdi li maa kaman din ka ŋun ku bɔra o o yuri N dihi ta ni kaman paɣa shɛba yurili gari bɛ maŋmaŋsi gba. Ŋun ni ku ʒiya din ka o like o ni ku bɔri binshɛɣu doo sani zaa m-bala. Kaman ka a binshɛɣu ka o ku bɔra, a ni ku yɛn gbaagi o garo zuɣu viɛnyɛla shɛm ka o nini maagi n-ti a din ka o bɔra. Ni a Yaa ti na lihira di barinanima, a bi tooi yihili, yes. Di n tiɛha di barinanima maa ka a yɛn maa di chɛ ka paɣa mini doo tooi bɔri mamli pahiri bɛ yi bɛ ni niŋ amiliya shɛli maa zuɣu. Extramarital affairs. Extramarital affairs. Di Di mi di bi tooi viɛla. kɔɔsiri, di bi Di bi viɛla. viɛla. A ni tooi N tiɛha kɔbi doro Naawuni mɔŋ ni a ni n-kpɛna tooi gba. kɔbi doro N-kpɛna. n-kpɛna bee nyin paɣa ŋɔ ni tooi ti niŋ puli gba ka di taɣi naŋgbankpeeni ni amiliya bee a yi daa bee a paɣa yi ti baŋ di nyɛla din ni tooi waligi i daamiliya maa ka i che taba n tiɛha di nyɛla din bi viɛla bihi Apart from that even ka di lahi nyɛ alahichi bee taali. Ka di lahi nyɛ alahichi Hali o bi baŋ gba zaŋ chaŋ but Naawuni Naawuni ku sani. nyɛri maa ka di paai larisi maa amaa alahichi m-bala. A conscience bee niŋ clear. A conscience bee niŋ n tiɛha din ka a ti lɛsi like it will be difficult to sustain the marriage kaman i ku tooi guui daamiliya maa tam kalinli zuɣu daamiliya maa di ku tooi mali alaafee a ni nyami saha shɛli kam di yɛn gbuligirimi nintaɣibo ti pun yɛn ni di yɛn chami ka nintaɣibo bi beni ka lahi che ka yi bɔri mamli pahiri taba zuɣu n tiɛha di nim maa nyɛla din zaa yɛn kana ti laɣim n-chaŋ ti tam i daamiliya maa gbuligibu like di yɛn gbuligimi di bee lahi zaya chaɣi tibu kaman Di kaman i tab chɛbu m-pa yɛn zooi gari n yɛn mali tab shɛm n-gbubi dundɔŋ ni, ka di zaa ku yɛn yila yi ni bi tooi gbaari tab ka di chɛbiri shɛm. A lan kana ti lihi, di nyɛla din ni tooi chɛ ka yi bi dɔɣi. Kaman din, it can lead to um. Wula ka yɛn maa maybe it can make you guys not to procreate. Mm. Childlessness. Eh, childlessness. In bi i bi tooi laɣimda maybe i laɣim zuŋɔ i ti lahi yɛn laɣim din niŋ chira bee di bee i laɣim ya kpe ni kpe ka paɣa maa yɛn ni o lahi je. A bi tɛhi ni kpa din tooi eh, din hali di niŋ gba ka i dɔɣi din tooi che ka bihi maa ti ka yaa bee n-ka fahim bɔzuɣu o bi enjoy sex maa ka O zuliya suhu maa bi nam paligi maa o suhu bi viɛnyɛla paligi pam. She needs to be satisfied and be happy Yes. bee ka Di tumi ni yi dɔni naagi ka yi zaa za suhuri paligi. Paligi, ɛhɛn. Amaa yi zaa za suhuri paligi, di nyɛla din ni tooi che ka yi You nam do me, I zuliya do you maa. Di nyɛla din ni tooi che ka yi nam zuliya shɛli ka bihi maa ti yiɣisina m-be yiriŋ yiriŋ. A dama di tooi zoya ka ti Dagban dabba ŋɔ tooi zooi ka bɛ yɛri ni ɛɛn bee ka dab shɛba tooi zooi ka bɛ yɛri ni m paɣa n-nyɛ o, di zuɣu ma ni ku bɔri li saha shɛli kam shee o zaŋ ti ma bee. A yi ni dab shɛba maa di so ka chɛ a yɛn Dagban dabba bo nyini. N naan ku yi kpe ni alaafee. Di zuɣu ka dab shɛba yɛli ni ŋun paɣa n-nyɛ o ni ŋun dalimi so ŋun ni ku bɔri li saha shɛli kam di tu ni o nya li. N tiɛha di nyɛla din bi niŋ kamaata. Di tumi ni a ni bɔri li saha shɛli maa a chɛ a prepare yi paɣa maa chɛ ka o baŋ ni kamani zuŋɔ a mali kɔrisi ni a laɣimbu. Lala maa n tiɛha di nyɛla din yɛn kpaŋsiri amaa kana ti lihi di pa shɛm ŋun kuli chaŋ chaŋla o lamlam kana ka paɣa ŋɔ na tom be daangi ni ka o dii voli o na zaɣila ka dii gari kpe duu gari piriga nima gari dɔni gari dɔni ka n ku a maa din ka n ku mi n tiɛha paɣa maa so ni bi piɛli maa di nyɛla din yɛn chɛ ka yi ti dɔɣi di nam bia di nyɛla din yɛn dɔɣi bia ka bia maa ti be yiriŋ ka imaŋmaŋ gba zuɣuri bi zaya yi ti nya bia maa bee ka wula ka Bɔ i so bimbirili bi maa daa piɛla bi biri di daa bi suhupiɛlli biri ni. so ni suhupiɛlli di zuɣu di mali bukaata pam ni nyin doo ka a ti yɛn laɣim maa pahi hali a kpahi baŋ ni a paɣa maa hankali ka laɣimbu maa ni di tumi ni a baŋ a yi niŋ shɛm N silimiinsi vooli yɛli ni na. n seduce o n seduce o hankali n labisina a ni bɔri binshɛɣu maa ni din yɛn che ka yi niŋ li hali ti naagi ka o gba suhupiɛlli beni ka o gba enjoy yi laɣimbu maa n tiɛha di nyɛla din yɛn che ka biɛhigu din yɛn sɔŋ biɛhigu ka kpaŋsi yurili. Dini nyaɣisim zaasa Sagani TV malimali yurilim Kausar Musa kukoli Kiguuni maa ti yɛrila paɣa mini doo laɣimbu bee golibu dini mali nuu timbu bee bini maa yihibu dini mali nuu timbu doo mini paɣa ʒii ni shɛm. Dini nyɛ binshɛɣu din nyɛ ankɔ n gbubi marriage maa ka di saya ka bi damda ka san ʒiɛɣu ka mi kana ti ʒɛli eh, a bi nyɛla kausar di ŋmanila kaman eh, di niŋ ka kpaa ŋɔ maa luri viɛnyɛliŋga hali san ʒiɛɣu kam muɣisigu kam yi kana ti to n-ya paɣa ŋɔ maa ni ku yuli kpaa ŋɔ maa ko gba di ŋmanila di fariŋ kpɛya a tuma n-saɣim bo eh, boo yɛlli kam na ku paai o ku yɔn bɛn bɛn ti teei kadama a a Naawuni baligi deei bini maa ŋun Yo ti yi ma. paai gbaari o ka di chɛ ba n di Di nyɛla din ŋmanila yɛn chɛ ka you overcome crisis. You overcome crisis, Bee exactly. Di nyɛla din tooi chɛ ka yi nyaŋdi yɛla Yɛla pam. pam, yi diri nasara. Yi diri nasara misunderstanding Kana shɛŋa puuni. kam din yɛn kana Kana. yi sunsuuni. Di nyɛla din yɛn chɛ ka yi tooi n di nasara. A ni nyami hali ti na ku mali relationship shɛŋa di pa shɛli guy maa bi tiri girl maa binshɛɣu. Kaman doo maa ŋun bi tiri paɣa maa binshɛɣu o binshɛɣu o bi tiri o kaman bɛ ni yɛli ni a laɣiri bia ka dari binyɛra tiri o guy maa ŋun bi niŋdi binshɛɣu paɣa maa kɔŋko hali ŋun yi ti bɔri paɣa maa gba yaa ni yaa ka o ku yɛn boli bipuɣiŋga maa na n-ti lee gbaagi o viɛnyɛla. A ni nya saha shɛli di pa shɛli ka tom bo o yi niŋ o naagi ka bipuɣiŋga ŋɔ tom bɔri chaaji ni o ku maybe ka o yɛli ni o ka laɣiri ka bipuɣiŋga ŋɔ yɛn zuŋ o nini ni ŋun tom yɛn boomi pahi o mi yi ti ku lan bɔri bipuɣiŋga maa hali din tooi pa ŋuni n-ti lahi yɛn boli o bipuɣiŋga o maŋmaŋ ku lahi yɛn n-dini o maŋa ɛhɛn a ni nyami ka niriba pam yɛna kaman ti bi nya guy ŋɔ maa o ni tiri kaman ti bi nya bipuɣiŋga o ni diri anfaani shɛli bidibga ŋɔ sani ka zɔri doli o shɛm maa ka shɛba yɛli ni hali o tom buri o mi o mi n-ku bu o n-fiɛbi o n-tabi o n-kari o yihi ni o duu n-dihi o vi gili sunsuuni ŋɔ ni zaasa. Din niŋ maa zaasa ka bipuɣiŋga maa bi nyara. A ni nyami ka society maa ban ʒiya ka yɛn kaman bo n-lee taɣi li ka bi ka tam ni garo ŋɔ zuɣu gba beni. Di saha maa a yi ti nya li amaa di tuni mi ni yi baŋ ni kaman ashi shɛli m-beni. Sokam yi ni bi nyari binshɛɣu maa dini n-gbubi bia maa ka o be doo maa sani ka kɔŋ ɛɛn. Din bi yi zahira la, dini n-lee gbubi Dini n-lee gbubi bia maa A be ka o sambani kɔŋ ka yibu wumdi maa. ka bɔri ni a niŋ ti tɔɣu ni a yi lihi ti TV maa zuɣu a ni nya ti tangalimia. A ni tooi boli ti na. Yin ŋun be luɣili kam zaasa, Dagbaŋ zaasa, Ghana zaa, luɣili kam bɔbu ni yaɣa, a lihiri screen maa zuɣu a ni nya ti tangamia ka a boli na n-zaŋ paɣa ni yɛm yaɣinim yino malibu Kausar Musa ni zaŋ lahibali shɛli ti ti maa, a ni tooi pahi ti, a mali bɔhigu a ni tooi bɔhi o nyɛla o yurilim baŋdi m-bala maa o ni neei li viɛnyɛliŋga n-zaŋ n-ti a ka a wum nyaɣisim Naawuni ni larigi shɛli n-zaŋ ti o m-bala maa. A nyɛla hal shɛba beni bɛ ni tooi be doo yili bee ka o mini o paɣa beni yuma ka ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ ka di diri ba. They've been in marriage for long ka mali the experience yet ka ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa zuɣu ŋɔ maa ka di bi diri di wahala. Di zuɣu di pa chɔɣinsi ni a mali ʒini n-wum ka a mini a paɣa yi mali gbaai taba ka kɔbu maa lu. Kɔbu maa bi lura di gba nyɛla doro ti paɣa o psychological o bi niŋ stable dini ka kɔbu maa sperm maa gba di gba di gba nyɛla binshɛɣu din di di feediri o viɛnyɛla di chɛmi ka o niŋgbuŋ o niŋgbuŋ gbaŋ maa ka di viɛla a ni nya ka o suhu ʒini maa ka o yiri jira ka ŋmɛlinda di wuhiya ni kadama di luri viɛnyɛla o pa di bindirigu n tooi ku o buchi amaa di niŋ ka di bi luri fine Eh, awa nyin dam de the whole world nutrition zaŋ ti o. Ah, O nyam bee ko. ŋmɛli. He got high because suhudoo maa Di kani. kani. Eh, don zuɣu eh, ti na ku nyɛla bin be kpɛri ŋɔ, a ni mali shɛli kam zaa a ni tooi boli ti na n-zaŋ a tɔɣino ni nyɛ shɛli n-zaŋ n-ti ti. Yɛn kpuɣi pam ka pahi ʒi maa viɛnyɛla. Oh. Yɛn ŋɔ yaa. Eh. Yɛn kpuɣi pam ka pahi ʒi maa. To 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 to. Madam maa yɛ shɛŋa di viɛli pam. To to. Amaa di mi nyɛmi di tu ni o saɣisi ti zaŋ o nachimba ni paɣasara maa. To. Bee ka bɛ chɛ nyɛhigili maa. Nyɛhigili ŋɔ. A ni ku yiɣisina shɛm di tu ni a kpaŋ a maŋ viɛnyɛliŋga. Ka a bi gabisi gili. Din saha ti kuli doo, o mali yaa ni o ka, a bi mi din be shɛm. Amaa gbaai ŋɔ ka gbaai ŋɔ ka gbaai ŋɔ. Di Din tooi bara, ka n din kuli zilima, sɔŋ din gɔɣa. A tɔ din nahim ma. So di zuɣu ti zuŋɔ paɣasara ni nachimba maa jaande bɛ zuɣu n-sɔɣir o. Ok. Umar ya pɔi ka a be ka boona? Mabilo, mabilo. Mabiliŋ? Kumbuŋ yaɣili. Ah, okay, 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 all right. Thank you. Ti paɣaya pam. Ti paɣaya. A gba ni tooi boli ti na Umar a bela Kumbuŋ ka boli na. Thank you so much for that one. Eh, Kafsar naa zaŋ saɣisi o zaŋ ti na o shɛba ni ban nyɛhira. I like that word. Kamani di ŋmanila bɛ yi duɣi ʒɛri ka a yɛn nyɛhi n-nya di bia bee di nyaɣisi bee di bi nyaɣi maa. A zaŋ saɣisi o n-zaŋ ti na o shɛba bɛ kɔŋ nyɛhiri gindi maa. Eh, very dangerous too because a ni tooi kɔbi doro nyɛhibu maa gba puuni. To ka ni di pun yɛli maa n-ti a nyin bipuɣiŋga bee bidibiga, a yi ku yiɣisirina a nachimbili ni bee a paɣa sani, di mali bukaata pam ni a tooi gu amaŋa. N-ti a bɛ daa yɛli ti ni ti ni daa na yiɣisirina, bɛ daa yɛli ti ni chastity, you have to stay chaste till you get married. Ti mi ni ʒi saha shɛli ŋɔ n-ti a di nyɛla Even high binshɛɣu social din studies, lan shikuruti, kani. Di nyɛla Di zaa topic. daa wuhi ti lala, yeah, chastity, di daa nyɛla topic ka Gba ka bɛ bɛ wuhiri ku bihi. wuhiri ti ti Abdulsalam yɛn be niŋ mi maa zuɣu. A ni wula? Na, ni wa. Ya, Abdulsalam ibo ka a be ka bono? M bo m bela Libi. Eh? Libi, Libi. Libi, okay. Eh. Ya, ti gbiya bo? Eh, ti gbiya. So wula nyɛ Sagani TV nimaani? Ti, ti, Oi, ti new di position mali maa, yi bi yaa. nya ka di nɛ pam? Di mali yaa pam. M bo. Dama a yi bo, a yi bɔra, a yɛn pahi tahali, a mi bɔra ka a lee niŋ laŋa laŋa maa pahi. To, ti wumda. N kuli puhimi ka paɣi yi shii maa. To. Naa ni naa barika niŋ di puuni. Ami. To binshɛɣu m-piɛ m-be biɛhigu puuni. Ninsala a yi yiɣisi tum ni a bela luɣ yini. To ti dabba mini ti bipuɣinsi maa ti zaa ha, a mi ti di ŋmai ti soli paɣibu maa. Dama n ni yɛn di ŋmai ti soli maa, nyini ninsal ka a yi yiɣisi ka ʒi luɣ yini, amaa a yi nyɛhiri gili ma, amaa a ti ku du, a yɛn bela duu maa ni ka lan be luɣ shɛli polo yaha. Amaa biɛhigu ŋɔ puuni mali di bi tu. Hal ti Dagbaŋ dabba maa, hal laa maa gba di ŋmanila di bi lu, dama a yi nyɛhiri gili laa maa, dan shɛli zuɣu ti mali yɛtɔɣ shɛŋa ka di bi lu. To di zuɣu n ku kuli puhim ka paɣa yi ʒii maa. Alright, Abdulsalam ti poya ka pa pun libinim n titi. Yes. Yeah, Kausar. Tirina yɛri Nyahigili maa. Nyahigili maa. Di mali bukaata nyɛ nachimbili bee paɣasaribila. yi yiɣisirina yi nachimbilim bee yi youthful age maa ka yi tooi gu yi maŋ viɛnyɛla pam kaman ka bi gabisi gabisi gili. Dini nyɛ ka a wum zaɣila yɛla ka a chaŋ ni a ti nyahi nya wula ka o be, a wum zaɣila yɛla ka a chaŋ ni a ti nyahi nya wula o be. Ma a kana ti lihi di ŋmanila di tooi zooya ka bidibisi ŋɔ n-tooi zooi di puuni nyahigili maa. O ku mi ni kaman bipuɣiŋga ŋun bi bɔr o. O bi yɛn zal o. N bi yɛn zal o, m bi yɛn, n ku saɣi bo o ti niŋ n dundɔŋ ni. Amaa o ku bɔrimi ni o mali o gɔndi sambani ni, o mali o maandi o bukaata. So a a yɛn nyami maybe o o mini o gba na ku benimi o ka o lan wum bipuɣimbila so gba yɛltɔɣa di pa shɛli gba bipuɣiŋga ŋɔ o gba o gbaaga kamani bɛ ni tooi ʒindi bɛ taba ni maa bɛ ni laɣindi ʒindi maa bɛ so bɛ discussirimi n-nyɛ ŋun yɛn kpe nti niŋ zina ŋɔ ka tom yina nti lan zaŋ bipuɣiŋga maa n-kɔhi ti ʒisheenima maa zaa. O ni zaŋ bipuɣiŋga maa na ti kɔhi ti ʒisheenima maa zaasa. N yɛn gooi a mi ka chaŋ yooi yili. Mohammed Alhassan, a ni wula? Yeah, a ni wula. Naa. Ka biɛhigu maa be wula? Alaafee beni. N puhiya pam ka paɣi ti n tuzo paɣa maa ni ku educate shɛba maa dina nyaɣisim pam. Ti paɣiya pam. Okay. Din nyɛla dee o yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa maa naawuni kpaŋsim yi ʒii maa ka niŋ abarika niŋ ʒii maa puuni. Amin. Di mali ni ka mali bukaata pam. Alahi maa di breakiri maa a ni tooi mali zani biɛlifu di ŋmahirimi. Yes, m mali. Yeah, yeah, ma. Ok, ti wumda. Eh, yeah, yi maa di mali ka barika pam ka mali anfaani. Ok. Ŋun bi tooi read viɛnyɛla ŋɔ yɛm ni ninvuɣ yɔlim program maa, amaa ni program maa mali anfaani pam. Ok. Di nyɛmi n ti zuɣupaɣa maa ni yɛri shɛli maa, di viɛli pam. Di educatirila doo ni paɣa yi biɛhigu ni taba. Ok. So Naawuni chɛ chɛli ʒii maa. Amin. Ka niŋ aba puuni di chɛmi ka doo paɣa so beni o di yɛn be yiriŋ bee o watch program maa di tooi kɔriti o mistake ka chaŋ o mini o yidana sunsuuni. Yɛlimaŋli. Ka chɛ ka paɣa gba doo gba baŋ ni paɣa gba nyɛla binshɛɣu amaa sometimes di yuuni mi ka ti ŋmanila ti dabba maa shɛba ti nyɛla paɣaba maa easy. Di mi bi tu lala. O nyɛla love nyɛla a ni wuhi doo yurilim ka doo maa doli ka a zaŋ o chaŋ ti kpɛri baa shɛli a mini o doo su tooi chɛ ka paɣa maa ka a ku tooi o niŋdi a binshɛɣu gba ka a su ku tooi yi bee ka a ku tooi yi o yɛla. But amaa a ni niŋ paɣa ti lahi yaɣi lala bee di mali ka a gba zɔri ni a tooi wuhiri paɣa maa yurilim n-tɛhi n-kuli zani lala Alibarika niŋ i ʒii maa puuni. Amin amin ti pɔi ka paɣa laa maa di bi niŋ too clear but n tiɛha ti tooi gbaagi ti yaa tariga thanks so much yeah Kausa. Ti labina ka na nyɛ ŋun yɛn kpe n-ti niŋ zina maa ka lahi yina ti ʒini n-kɔhi bipuɣiŋga maa n-ti o taba maa a ni nyami ka yɛli gba hali pumpɔŋɔ pa zoya ka bɛ yɛli hali a bɔri gba ni tooi ti a o namba dama o mi ni kaman o bi yɛn zali o dundɔŋ ni Di zuɣu ŋun gba yɛn yimina nti tari namba maa o taba maa ni ka bɛ zaa tiraayira. At the end of the day, a ti yɛn nyami ka ʒishee yini maa ka bɛ zaa laɣim lala bipuɣiŋga maa. Naawuni ku saɣi. Pumpɔŋ mi lala ka bɛ pa niŋda. Balle kula tiri nachimbihi shɛba ban pa ku, nachimpola ban pa ku beni maa, lala ka bɛ tooi niŋda. So a yɛn nyami ka o mali lala bia maa, ŋun niŋ o naa maa, ŋun saha ŋun paasi o n-ti o taba. Ka lahi bɔri so Di pa dabam. shɛli bɛ puuni gba mi so gba na nyɛ so ka o gba paasi o tooni so bɛ exchange mi bee ka o kpɛ yina bi tooi ka ŋun maŋmaŋ lan nyɛ different girl n lan niŋ na a nyami ŋun sani o dirila nachimbilim maa bee o malila yaa o yaa o nachimbilim yaa maa di na varisiri o mi a nyami ka ŋun na ku bi vi kaman sex n na ku nyɛli. Na labina Kausa sorry Rahman a bela maa shɛɣu ka booni a ni wula? A ni wula. Na ka wula m ba? Na alaafee. Ti wumda. Na n kpɛm kuhimi ka paɣi polo ni. Okay. Na di di nyɛ din viɛli pam. Ma ma ni naɣi suhi shɛli eh, kamani din booni di di zaŋ kpa doo n laɣimi kpa di na tooi n pa sɔŋ i da yɛltɔɣa taɣim la ti nimaani ka bi kahigiri li. Okay. Kamani a yi pili eh, n di yɛli ni nya di ŋmaai di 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 ŋmaai din ni. Okay. To man ni nyɛ shɛm baa bee di mi ŋuna di ka taali ŋuna to. To to to. Ti puhiya ka paɣa pam. Anyway, ʒii ŋɔ nyɛla di di yuli bikura ʒii. Ti ʒi ti ʒi shɛli ŋɔ maa it's not for kids bi kura ʒi n nyɛli dinzuɣu ti mi ʒi ŋɔ di bi pɔbiri binshaɣu din simdi ni di nyɛ shɛm laa ka ti malli n tira amaa di bi lu n zahima ti timdi sandaani di zuɣu ti ku bɔri ni ti yɛlli ka amaŋmaŋ understand din nyɛ shɛm yes. To ti labi ni zaa ŋun sani o bi nachin bilim zaa sa ni ku nyɛ shɛli n bala. Ashee suu din dira bikura ban yɛn ni daba la ka di ŋmara. Ashee kaman doo bi yɛn ni a laɣim a tooi zuɣu ka i a have sex di nyɛla din kpaŋsiri alaafee amaa temi ni binshɛɣu kam yi lan niŋ ti yaha di nyɛla din mali barina so minsi yɛn ni too much of everything is bad and binshɛɣu kam din ku mali anfaani n-ti a di lan nyɛla din mali disadvantage din mali la din viɛli mini din be a ni yusiri a yaa maa saha shɛli kam saha shɛli kam nyin bahirila kom asiba a bahirila kom wuntaŋ ni a bahirila kom yuŋ a bahirila kom kpiimba la ka a mali ka bahiri a bi niŋ a ka bahiri kom lala a bi niŋ amiliya a mi na ʒini gbe a kɔŋko n tiɛha din nim maa zaa nyɛla din bi sɔŋdi bi daalaafee ka ti di naan suhi ba kamani o ku kaman nyin nachimbila a ku yɛn ti tu ni a bo bipuɣin yino kaman ku zani ti o a ni mali nia ni a yɛn zalila so a dundɔŋ ni ka lahi yɛn suhi ba kaman a ka nia ni a Kausar, zali chɛɣu biɛɣu. n lan chirisi a bilifu Asawaba Ibrahim ka wula m-bala? Naa, i bi ti gbiya? Eh, di pa Gombe. Ok, ti wumda. N ku bɔri ni m puhi ka paɣi ʒii maa. Alright. Bɛ m bɔri ni eh, madam maa n di bohi o bɔhigu ka ti nya wula. A gba ni tooi ku bohi o. A n ŋɔ Mm. So di niŋ ka a mali a paɣa a ni tooi mɔhi o. Hello? Ye di niŋ ka a mali a paɣa a ni tooi mɔhi o tooni. O tooni? Ok, din ŋɔ o ni labisili zaŋ ti a. Thank you very much. Ibrahim Asawaba ka a be ka booni na. Ni a mali a paɣa a ni tooi mɔhi o tooni. Ok, ti naan settle first question maa pɔi ka naan kpɛna ŋɔ maa. A na yɛrila kamani you know, wasting your energy, energy. your youthful your energy. Youthful energy. Ka ti kurigi And ka then gɔŋ. zaŋ yɛ shɛli n bo n zali a ni ti yɛn kurigi ka bin like binshɛɣu lihi a halli a ninkurili maa ni hali ka a ti di a saamsa ka nyin zaŋ li mi kpalim pa ni nyɛbu bini n tiɛha di nyɛla din bi tu kamaata. Di tu ni a chɛ ka lala hankali ŋɔ maa ka di be a a a mind ni ka a mi ni kaman a ku bee mali yaa ti labi mali yaa and a mi tooi zooi ka a bahiri kom saha shɛli kam di nyɛla din yɛn gbariga saha shɛli kam kaman nyin yaa zaa kpalindila din ni a yi nyami ka yɛ bihi ka yɛ bihi m-bala you are always burning calories so like din ni maa zaa nyɛla din yɛn che ka a bi di pa shɛli a na yɛn bela a forties ni ka pun lan ka yaa kaman bia yi ku lan guurina ti bi nya ka to nyini A dii laandimi ti lu gɔta ni. Laa maa di nyɛla din mali barina pam ti nachimba ŋɔ. Di to tin so ba kaman. Ni labina a sani Kausar ka ti naan kana tooni mɔɣu ŋɔ yɛltɔɣa ni. Ŋun ka a lahi be bupe ka booni a ni wula? A ni wula? Naa n-yɛba ti gbihiya? Gombiɛni. N kpa n kusunduri su. N kpa awo a bi chɛ nyɔa. Awo awo awo. To N gba kuli yɛn puhiya na. Okay. Yɛ ʒii maa niŋ ma nyaɣisim zaaha. To. Naawuni ni sɔŋ ti. Ami, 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 ami. Ti puhiya ka paɣi n kpa. Okay, so saha maa bi lan galisi. M bɔri ni a kpe whether a ni tooi m muɣisi a paɣa tooni bee paɣa gba ni tooi muɣisi doo tooni the vice versa. Haka na talenta di nyɛla. I think di nyɛla di lahi topic going forward mm. but you can just touch it a little bit. Haka talenta di pa taali ni nyin doo mɔɣu a paɣa tooni nyin dee baŋ ni kaman dini yɛn seduce o dini yɛn che ka o hankali labina a ni bɔri ni a zaŋ o ku bukaata shɛli maa ni n tiɛha di pala din nyɛ taali paɣa so beni n tiɛha dinni ka ŋun feelings ku be so a ni mɔɣi o tooni maa viɛnyɛla a yɛn nyami ka o hankali zaa kpi kaman ka o pa guhiri a mi gba ni a zaŋ a dotali ŋɔ na nti niŋ o paɣa tani. N tiɛha di mi lahi mali bukaata pam ni nyini paɣa ŋɔ a tiri a maŋ sabita. A maŋ sabita zaŋ kpa a tooni ŋɔ polo kaman a kuri saha niŋdi din ni din yɛn che ka a doo yɛn mɔɣa ka di ka o kaman ka di ka o vinyɛɣili bee ka o bi gɔŋ zaŋ o nyee ti kpa din ni ni o mɔɣisi li. Ka wumdi nyom bee? Ok, ni labina a sani yaa. N chaŋ n-yɛgu shɛɣu, n-yɛgu shɛɣu. Abdulhanan, a ni wula? A ni wula. Ka wula m-bala? Di so. Ok, ti wumda. So n enjoy yi program maa pam. All right. N ku yɛn niŋ call na n urge n di pali taba ka ti baligi n chaŋ chaŋ gili maa. Oh, okay. A yi pɔri ka mostly hali n di bɔri pam ni kpahi ti ti zo paɣaba maa zuɣu ni gari ti zo dabba ŋɔ. Dama a yi kpahim paɣa yi niŋ n la di mali o barina gari doo. So yi kpahi ti tuzo paɣaba maa zuɣu ni pam di so ti zaa bela laahu amaa chɛliya yi kpahibu gari di ti gɔbu ŋɔ polo. Okay. Dama a yi kpahim di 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 affect ti tuzo paɣaba maa pam zaŋ chaŋ gili maa. Di saligirimi di nyɛla binshɛɣu din saligira. Di mi yi saliga di chɛbu ni niŋ tom pam. So ni ku mali pahigu shɛli m-bala. Alright Hanan, eh, eh, is it eh, Manan eh? Manan ti puhiya ka m pahi ka o yɛn ni di saligirimi maa di ti di ti ma binshɛɣu kadama a yi lihi eh, silimiinsi booni binshɛɣu ni nymphomaniac. Nymphomaniac nyɛla ninvuɣ so ŋun ku n dee n bo paɣa to, to an extent that kaman ŋun bi lahi nya paɣa kaman o ku tooi ku biɛɣu ku tooi ne ka o bi nya paɣa. That's a nymphomaniac. Ka di mi lahi ŋmanila addiction. Kaman ni ni kuli paɣaba ŋɔ ni soori ŋɔ bee so ni nyu shigaari ka ku lahi tooi Ka di ti mili o ka di ti mili o bee nyu vari di zaa nyɛla addiction. Sex gba sex addict eh? Sex addict Ɛhɛn, beni ka a kuli ku tooi lahi n che. N zaa ŋɔ ku ka a ti lihi gabisa gili maa n-ti yɛn che ka a niŋ sex addict maa. O yɛn ni ti kpaŋ ni a yi lihi ni di ŋmanila di tum ni paɣaba ka di pahi zuɣu ni. Saɣisi so kama zaa ba o lee yɛmi ni di bahi bahindi paɣaba maa. A kana ti lihi paɣaba maa polo ti paɣaba yɛla mali nambɔɣu pam. Daliri dini n-chaɣ n yɛli la, paɣa so beni doo ŋɔ kana ti lihi o ka o hankali ŋun nia zaa nyɛmi kaman o kaman ŋun kuli kamina ni o ti yu a ka a ti bo sɔɣa biɛɣu ni n-leegi a daamiliya paɣa. A yi ka di ashee nyin doo nachimbila ŋɔ nyin ni kanna ŋɔ nyin nia nyɛmi a kana ti zaŋ o mali a bukaata ka zo ka che o. So a nya ŋun kam mina ni o suhu yini zaa to love you genuinely kaman ka mali taɣimu A yɛltɔɣa kaman. shɛŋa maa n kuri bɛ ni pam ba ni labina n chaŋ n labi ya gu shɛɣu ya Abdulatif a ni wula? Naa, di yɛn beni. Ya ti gbihiya. Gom beni naa yi kɔni. All right. Yɛma yi pia maa di niŋ ma nyaɣisim pam. To, di mi ni niŋ shɛm ti pumpɔŋɔ bipuɣinsi ni bidibisi maa ti yula liɣiri. Din chɛ a bipuɣiŋga ku tooi lan zani yim m-bala. Bɛ suhuyurilim gari o biɛhigu. A mi kpahi bini ka ka vuɣi li, a ti yɛn kpahi shɛli voli maa yɛn niŋ a wula, di yɛn yɛligimi. To din bɔbi ti zuŋɔ bidibisi ni bipuɣinsi m-bala. Amaa n tizo paɣ maa ni diri fiya shɛŋa din niŋ nyaɣisim pam ni bɛ nyaŋ bɛnkam bi gbiri ka wumdi program bɛ mali bɛ biɛhisi ni bɛ ninsalisi li ka biɛhigu chaŋ di di zaŋ ti ti. Okay. So, eh, Gushaɣinima, ti ni mali zali luɣ shɛli polo maa, yi tooi gbaari ti viɛnyɛliŋga bɔ? Naawuni yi kɔni, Naawuni yi kɔni. Oh, okay, all right. Yi bi nya ka nimaani viɛli gari ti ni daa be shɛli maa? Ɛɛn, lala n-nyɛ li ŋuna, di viɛli pam ŋuna. Bo, dinzuɣu kpaŋsiya yi ma bihi maa bɛn kam beni ka bɛ zaa gbaai. Dini nyaɣisim n-ti ha, Abdulatif yɛn nyɛ ti kpaliŋkpaa boligu, n ku lan tooi kpuɣi boligu yaa ni kana Kausar sani ka a ti zaŋ a ni di yɛri yɛtɔɣ shɛli maa ni ti paɣaba yɛtɔɣa mali nambɔɣu pam ŋun yɛn kamina with all of her heart Ni o ti yua with the intention kaman you guys are going to get married. I ti yɛn niŋla amiliya dahin shɛli n-leei paɣa ni yidana. Ashe nachimbila ŋun kani mina ni ŋun bi di pa shɛli o nyɛla o shape bee o structure bee din viɛla ka kana ni o ti nyahi nya ka chaŋ o chandi. So at the end of the day O ni kana maa and you feel like sex is part of um, relationship, it's part of love, it's a way of a ni yɛn wuhi so a ni bɔri o shɛm. Ɛhɛn, so kaman o ni kana ka bɔri ni a zaŋ amaŋ ti o, ma nyin sani nyin ni yu o Naawuni, nyin ni yɛn yu o ni Naawuni zuɣu ni a suhu zaa maa, o gba nyɛla ŋun yɛn yu a la ka chɛ o ni kana maa lala ka o yɛn yɛla, ka nyin ti o yɛda ka zaŋ amaŋ ti o. A ni zaŋ amaŋ ti o na di pa shɛli buyi buta ni ka o sani nyuma o ni o ni bɔri shɛli ka o chaŋ o chandi. ka do so gba lahi kana. Doo maa gba ni lahi kanna maa ka nyini lahi zaŋ a suhu ti Naawuni ka kuhi ku ka lan zaŋ a nia zaa lan niŋ doo gba Ka suhiri Naawuni lan. ni Naawuni chaɣ ŋumbɔŋɔ maa ŋun N-nyɛ so correct. ŋun ka. Ashee ŋun ŋun chaŋla gba mi na soomi. Di pa shɛli ŋun bala ŋun dina mali soolo n-laɣim maa paai buta. Ŋun bɔŋɔ ŋun gba di pa shɛli yim maa ka o ku yɛn laɣim maa ka gba zo. O suhu dini nya pam gba di na so ni yim. Maa ni nyɛ yim ka o gbaagi a jɛli so ni o yihi bini maa. No, di pa shɛli yaa o niŋli yim ka zo maa din biɛri pam. Kaman bu pihini ka ti. O yi niŋli yim ka zo maa kaman dunia yili zaa to dini m-biɛra. Di adam ni mi. Di ŋmanila kaman Nyimpa maa ʒimi ka bɔhiri a maŋ yaa, n daa bi nyaɣisi mi, n daa nyomi, n daa malila bam. Lala so, kaman so bɔhibu ka nachimbila maa bo n-taai maa. Amaa o yi ni niŋ a li, o yi ni laɣim maa gari yim, a baŋya ni kaman o daa fiila, o daa enjoy-a kaman sheegi tali n-ku mali o ka o pa chaŋ maa. So a yi nya ma. Yeah, this time I know paɣaba nyɛla emotions maa ni you are now coming with emotions ka chɛ a di shege tali maa emotions emotions are playing here. Di ku zabirimi pam. So at the end of the day ban bi understand yɛm ni kaman girl ŋɔ ŋuna o taɣiri boys pam ashe the guys who are ban nabi chin shɛba ban kanna o sani maa bana m-pa Naawuni zɔriba kaman they are not loyal they are all fuck boys kaman bɛ yɛli ni fuck boys kaman ŋun niŋ ku nyɛmi Jeremiah kaman o nyɛ o chaŋ o nyɛ o chaŋ so at the end of the day o yi nyaɣila dabba pam ka di nyɛ hit and run ah hit and run o kana ti nyaɣi ka chaŋ so at the end of the day ka di phone bili ŋɔ ŋun yurilim di nyɛli ni o chani nyaɣiri dabba ginda amaa dab shɛba ban yiri o zuɣu maa pa Naawuni zɔriba ka kanna ti nyaari o ka chana. But then eh, di yuli eh, to bi pa Naawuni zɔriba eh, yurilim ni be shɛm maa, di kul ku tooi niŋ ka nyin paɣ ŋɔ maa a gba hankali ni zilim la ka a ku kpahim baŋ kadama ni yuuni gaya ŋɔ maa, aah, m bi dihi tabili ni o ni zaŋ tuhi ma ka bi zaŋ amaŋ ti o, eh, bee women are so vulnerable that O ku yɛli I love you then you just fall. I mean di tooi zooya ka ti paɣaba ka ni di pɔya maa ti ni suhuri dii bi kuugi ka nachimbi suhuri ni kuui shɛm maa. Ti suhuri maa like ti ni nyɛ mana maa zuɣu Naawuni zaŋla nambo shɛli niŋ ti suhuri ni. Kaman hali binshɛɣu yi di be o ni ka a lihiri o ka baŋ ni kaman ŋun bo hit and run ninsal bee fuck boy m-be ka bee n zaŋ maŋ ti o o ku kamina ni o ti nyahi ma ka chaŋ. Kaman yɛtɔɣa shɛli ka o yɛn gbaai faai hankali bee ka O ko yɛn niŋla nambo shɛli ka o ti ni zɔri nambɔɣu yɛli maa ka o nambɔɣu ti kpe a suhu ni ka a yɛli yaa after all man gba bɔri o mi ŋun dee yi po o ni po Naawuni nyaŋa ni o bɔri a mi ka mi ni o bi bɔra ka po Naawuni hali Kurani bɛ o yɛla ni yi paɣi n-kom shee ka bɛ kaman nachin shɛba beni nachin shɛba yɛri ni kaman ŋun yi bɔri ni o laɣim paɣa ŋun ni tooi ku kuhi nintam gba ka di nyɛ ʒiri nintam o o bi bɔri bipuɣingi maa hali zaɣ yini nyɛbu nintam ka o ku bɔri maa so pumpɔŋɔ ninsal fabiliya m-po Naawuni hali nti kuhira kaman wula ka a bɛ n-ti o yɛda ni kaman o shiri bɔri a mi so lala niŋdi sinnim maa zaa sa din chami ka a shiri di taba o Bi shɛba bɔri bɛn a mi. nyɛ jinu ka chɛ n Duuma Naawuni gum ba ka chɛ lala ninsalinima Ami yaa Rabbi. Ka chɛ a bi nya dooshee. M bɔri ni a koli vaagi saha maa ku chɛ bɛ. N tiɛha n kpalim kpa yɛli ni ku mali shɛli ni n-ti ŋun kam gbubi Sagani TV ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ nyɛla ti di bahi baandi ti nachin pola mini ti paɣasara di tumi ni ti chɛ chaŋ gili maa ti chɛ nyahi nyahi gili maa ka niŋ stable in our relationships kaman din ti yɛn di ku tumi ni a yi sirina ka daŋ ka ku nya ninvuɣ yino so a ni ku tahi ni Na a ni bɔri ni Naawuni ti ti a min o ʒii hal ni Isam dibu saha tariga ka a min o beni. Ni ban pun niŋ amiliya ni ŋɔ, di tu ni sokam baŋ like sokam mali gbaagi o yidaan bee o paɣa din chɛ ka dundɔŋ maa n-ti a di nyɛla din nyɛ yɛli kpeeni pam. Di bahi baandi tab zaŋ tab maŋ zaŋ ti nyini paɣa di pa shɛli a yidaan fiila amaa a bi tooi gbaari o di tu mi ni a chaŋ a a to a develop interest kaman ka tooi baŋ a ni yɛn gbaai so yi pam pa beni ka paɣa ni tooi gbaagi o yidaan ka o yidaan fiili ka o hankali gba lan tooi gba ni o yi sambani ti bo paɣa bee ka o yi sambani ni gba jaɣamilo ka mi niŋ o ka bo o yɛn teerila a ya dama girl maa ni niŋdi o shɛm maa a gba niŋdi o mi yiŋa di tumi ni di mali bukaata ni paɣa kam baŋ o ni yɛn gbaagi o yidaan garo zuɣu shɛm ka doo gba baŋ o ni yɛn yihi o baŋsim shɛŋa o ni yɛn yihi o baŋsim shɛŋa Ka doo gba mi, a ni tooi chaŋ ti nya bɛ din yɛn kpaŋsi a dabilim garo zuɣu ka chɛ ka a tooi tum yuugi, ka a tooi a tooi to kpaa maa yuugi ka a paɣi fiili din ku yɛn chɛ ka dundɔŋ maa ni zaŋ puɣiri suŋ ti ŋun kam gbubi Sagani TV. Malimali yurilim saha, ka kpaŋsi ba ni alizama dali kurigi pii ti ku ya sokam man vu m-miri o talivisa n-gbaai Sagani TV. Ti nyɛla ban ku yɛn zaŋdi malimali yurilim. Yiŋ so o yuli booni Kausar Musa, o nyɛla n di n tum tumdi kpe Sagani TV kpe ka lee ka lee nyɛ yuhirilim o malila doctorate degree in love. Kausar, chɛ a zaŋ kpɛri ŋɔ ka zaŋ puhiri so din bi yoli zaŋ ti Dagbaŋ maligu ni a naya. A nya ni so ŋun bi diɛmdi malimali yurilim lala ka mali li m-puhiri executive producer n-yɛrila CEO Sagani TV Alhaji Abdulrazak Iddrisu. A gba nyɛla yiŋ ka be yiŋ wumda ka saɣisiri ti din simdi ni a saɣisi ti shɛm. A paɣaba zaasa ti zaŋ puhi sɔŋ n-tiri ba. M puhiri Sankara yilinim zaasa, PRO n yabo n dan yaa naa Worima Chimba m puhiri n naɣiba pam Naawuni yiko puuni soli maa yoogi ti puha ni yooi tiba. Naawuni gum ti ka che African corona n yɛrila fiɛɣufiɛɣu mini doro balibu kama zaasa. A di yɛla yɛtɔɣa shɛli di pa shɛli ti ni ti diri fiila ka che ŋmanpili doo daa ni fara ku yooli. A mi fara yi beni yoli ŋɔ a tooi lan yiɣisi gba bee? To, ti ni ti yuli di gba dahin shɛli. N yuli Idrisu Zibilim David Paapaa n-ti pahi Chikata Achu Christian bɛ ni ʒe kamara nyaaŋa ka saŋa maa chaŋ viɛnyɛliŋga bihi ba piri Kofi Ibrahim ŋuni n-nyɛ ŋun be MCR ka mixiri binshɛɣukam ka chani viɛla bɛ zaaha boss Alhaji Saiba direction nima yi bi lan wum ti damli zuŋɔ dali Naawuni yiko puuni n nyɛla ŋun lan ʒi kpɛri ŋɔ ka ti zaŋ mali mali yulim n-zaŋ tin ya Naa ni tibiɛɣu. Narrator, Naawuni zuɣu bee bi sa chɛ ka m pɛm a amiliya, m pɛm o kpe shinshɛɣu ni, n lan labi pɛm o yina, m pɛm o kpe siilin ni, m pɛm o luɣi ni, bee bi kpaŋ maŋ maa gari binshɛɣu. Alhamdulillah. Manager,